Ам піди алза чізе, пу кізінің оңдайын чізе. Ну, сірер чарасчазар, пу чох, пу чох, ну, вот мағаа піл полар, что кізі ол ікі азыхтығ. Двуногий млекопитающий тіпчем же. Сӱт имчеткен ікі азыхтығ аң тіпчем тадарлап. Ну, конечно, чох, я, піс же кізібіс, например, піс же библиотекада одырчабыс, я, прайзы чыылдыбыс, хайди піс аңзыбыс, я, піс же аң нимеспіс. А піске тиңнестірҷең ниме чоғыл. Аннаңар піс позыбысты улуғ сананчабыс. Ам сағын кӧреңер, хайда-да, Хан Тигірде, я. Учух чӧрчеткен табыннар, олар табырах, ыныл-улуғ чӧрчелер, оларның кем-де, конечно, киртпинче, а олар табырах чӧрчелер. Чуң, я. Может быть, чарых чӧрізінең дее табырах чӧрчелер. И андағ цивилизация, я, пістің родымызда. Піс, конечно, мында турғысхабыс, хайдағ-да мындағ пасха цивилизацияларны тілепчебіс, Хан Тигірзер мындағ радиолар, мындағ. Ол примерно ситуация мындағ. Хайди піс удаа чоохтасчабыс обезьяналарнаң хада. Пістің пір мындағ потребность обезьяналарнаң хада чоохтазарға, общаться. Чоғыл. Хотя олар самый аңнарның аразында иң хыйға аңнарның пірсі. Піс тоже аңзыбыс, я. Хайдағ смысл пістің анда чоохтазарға, пока піс ӧскеліксібіс оңдайнаң, я, и технологиянаң, ноға пістің анда олар чоохтазарлар. Смысл чоғыл. Илюмжиновтың интервьюзын кӧрген ползар, Познернең хада чоохтасча, я. Познер піди сурапча Илюмжиновтаң: «А вы действительно там встречались с инопланетянами?» «Да». Анаң Илюмжинов чоохтапча: «А давайте мы организуем встречу инопланетян с...» «А вы ещё не готовы». Піс-те, конечно, пілбинчебіс, ноға. Мин как бы, ну, примерно, конечно, сағынчам, ноға піс тимде нимеспіс. Потому что піс чуртапчабыс удур-тӧдір аңнасчатхан принциптердең. Хайди піс тимде поларбыс, я, хаҷан піс пілбинчебіс, вот, кізінің артых тик хылых чайаачы оңдайын піс анда чахсы пілбинчебіс, сынап чоохтаза, я. Хайдаң піс тимде поларбыс, оларнаң анда чоохтаза. Олар піске хайдағ нимелер чоохтирға, піс аны піл полбаспыс. Ол всё равно, что палаға, 3 частығ палаға чоохтирға кибелістіг романнаңар. Чоох пілбес в принципе. Ноға кізінің мизі тимде нимес вообще. Паланаңар чох ойнирға кирек. Ойнирға, аның синінде. Анаң 10 частығ паланаңар кибелістіг романнаңар чоохтазарға чарир ба? Тоже чарабас, ол тимде нимес, аның мизі, анаң ойнирға кирек. А ну, ойнапчатханы пасха. Ам 25 частығ кізідең кибелістіг романнаңар чоохтазарға чарир ба? Прайзынаң нимес. Хай пірее студенттернең чарир. А 50 часха чит парғаннаң, айди, хай піреезінең не чоохтазарға чарир. Кӧбізінең хайда кирек сынды. Азыранарға, чуртирға, пала итіп, аны ӧскірерге, пазох азыранарға, пазох пала идерге, пазох чуртирға. Всё. Ол аңнар принцибі. И если кізілер сағынчалар, что піс аңнарнаң хыйғазыбыс, я, оларның сағыстары ол артых сағыс, сынап чоохтаза. Ол, ну, ну, конечно, піс, ну, не технологиялар, я, мындағ чылығ турада одырчабыс, я. Ну, сынында піс ырах парыбалбыс аңнардаң. Я, аннаңар даа, хаҷан Данте, ол нимелернең Данте чоохтапча. Ол позының, аның покровителі полған, позының полысхан чізе, 9 чыл ағаа, ниме, оңдай пирген пазарға. И ол чоохтапча, что смысл пу, чоохтапча, ноға ол пасча пу нимені. И Дантенің ол саринаң кӧрзе, піди хынығ. И, ниме, хайди ол сизінче, ол чайаачы оңдайны, ниме андағ нимені идерге кирек, ноға ол прай, ол, конечно, ағаа паспаан, сынап чоохтаза, ол кізіге, позының покровитель. Ол аны пасхан соондағы килер кізілерге. Естественно, аны пілген, что аны хығырарлар. Ол пояснение идӧк. Ну, а мындағ сурығ. Дантенің соонда пар паза илбек пістің кибелісчілер, я, пар, ну, Гёте кӧрімге алза. Нинҷе-де чӱс чыл ирт парды, Гёте пасча Фаустты. Хайдағ аның проблематиказы. Если Дантенің алза, ол киртініс хоостыра, кізінің оңдайын паалап, ағаа оценка пирче, мораль хоостыра, я, піліс хоостыра, наука хоостыра. Гёте ниме итче? Гёте улуғ нимені итче. Абсолютно. Андағ ох персонажтар Худай и Мефистофель айна. Ну, сала пасха, уже фабулазы пасха, смысл улуғ ла. Улуғ ла кізі, и ағаа паалағ пирче. Хайди? Мефистофельдең хада Худай ам чоохтас парчалар. Ну, давай, синің кізің хайни. Ну, иң артыхтарының артыхтарын, давайте, таллап алалар. И айна піди итче, Мефистофель айна оңдайын итче. Мин че, аның айна хылиин сығарып алам, ол синің палаң, и прай чабал кізіде пар тіпче. Худай, ну, хайди хынчазың, идӧк. И Мефистофель килче, Фауст алып алча, самый артыхтарның артығын, а ол учёный, істезігҷі, мындағ, я, хыйға, интеллект, аны прай пар, я, пілігҷі кізі. И ол Фаустты анаң айландырып сыхча. Гёте чуртас тузы пасча. Ол, ниме, я. И салтары хайди пол парча. Ну, Фауст Худайның хойнына парча анда. Но смысл всё равно хайди пол парча. Гёте пазох аймасча хайдағ нимелерні. Пазох киртініс, пазох религия, пазох Худай, пазох ол образтар. Ладно, Гёте аны ит салды. Ам Пушкин. Евгений Онегин. А Евгений Онегиннің хайдағ персонажтар? Худай пар ба анда? Чох. Худай чох. А хайда кірген Худай? А хайда Мефистофель, хайда Айна? А кем анда? Анда хайдағ-да Евгений Онегин, я. Хайдағ-да хысха хынысхан или хайди полған, икелі анда хынысхан ӱчӱн анда, и, в общем, хайди-да пол парча. Чисто мындағ бытовой чуртас, я. И Пушкин аны пас парча. Сурығ. Ноға Пушкин Худай кирегін піди ал тастапсын, вообще аны даже кӧрбинче, орыстап чоохтаза, в рассмотрение даже не берёт. Ноға ол хайда салбинча Худайға? А хайда-да почти банальный Евгений Онегин, наверное. Хынығ, я, хынығ. А ноға Пушкин иди иткен? А потому что Пушкин кӱрескен западной цивилизацияда. Ол теен, ноға мин оларға кӧгізерге кирекпін. Олар аннаңар пассыннар нинҷе дее, Худайның арызы. А минің позымның тілі пар, позымның культуразы пар, и минің позымның наа сизік пар, и пӱӱнгі туста чуртас алыс парған, я. Кізі ол кізі. Хайдағ даа полза, а мындағ, я. И ол пасча Евгений Онегин, банальный мындағ, я, казалось бы. Кізінің чуртазы. Бытовой. Бытовой. Кізі сынында андағ ниме. Бытовой ниме кізі. И ол аны толдыразын пасча. Ам Моисей Баинов. Баинов ниме аны пасча? Кізідеңер. Хыныстаңар. Кӱннің кӱнге чуртапчатхан. Кізідеңер, я. Аның тоже андағ персонажтар и хыныс темазы. По сути, ол, тип, пу соңдайынҷа, мин фабуланың аралап чоохтапчам, пока только фабула. Пу соңдайынҷа чоохтапчам, пазох кізінің хыныс оңдайы. Худайдаңар паза пірдее чох, чох, ол религия чох, чох, ол, и кізілерге ол оценка, ад чистилищелер чох чӧрбинче. Я. Аны кӧріңер, хайди толдырылча. Ну, исполнение, уровень исполнения чізе, хайди иділче. Данте толдырча, ну, формальное исполнение тіпче. Хайди-да кибеліс оңдайы. Терциналар ал полған, я, ӱзер строкалардаң кибелістер пасча. Хайди итче Гёте, а ол сплошной просто пасча. Тук-тук-тук-тук, я. А мына ниме итче Пушкин, а ол сағын полған 14 строка, Онегинская строфа тіп адап полғаннар, я, а ол сонеттің оңдайы. И ол Онегинская строфаны ары кирпич тірліг точно ниме итче. А Пушкин толдыразынаң Евгений Онегиннің, то есть кізі, вот кӧріңер, хайди кізі марығласча. Кізі же, ол же уже уровень мастерства, тіпчелер, кізі хаҷан даа сарсча ол нименең, хайди кізі чайапча чізе. Данте чётко итче, ӱзердең, ӱзердең, ӱзердең ӱс сарын илткен. Терциналар парча, и полған на нимелерде, сарыннар кизектері песня адапчалар, я. 33-ер строфанаң парчалар, нимелер, сарыннар, я. Ӱс санның чётко палғалысча, ноға ӱс сан ол пу христианствоның символы, ӧӧн символы. Троица тіпчелер чізе. А Пушкин позының оңдайын ал полған пу киртін символлар нимес, а поэтический символ. Ол Италияның и Шекспирдің сонеттері, 14-ер строка. Ол ал полған пу западный, ну, орыс кидеркі формазын, я, кӧзітче, я, мин сілердең ал полғам. Но мин аны пос оңдайынҷа итіп, я, орыстың нимелерін, сӧстерін киріп, я, пӱтірчем постың хосын оңмазын, я. Ямбический кибеліс вих алча. А ямбический ниме, ол пурунғы античностьтаң килче. Ол понятиелер чізе. Баинов ноо ниме итче. А ол идӧк алча, если мында кӧрзер, кӧріңер, чёткий, я, по-моему, 22 строканаң парча, если санапча. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис, алты, читі, сигіс, я. 20-лер строказы. Прай 20-лердең нимес, мында, но кӧбізі 20-лер строканаң. Ол техника исполнения, я. И прай ниме парча. Если Пушкиннің 14 строка, мының 20. И вот кӧріңер, хайдағ ниме пол парған. Ам мин, конечно, ол нимелерді хаҷан прай сизігімге ал полғам даа чізе. И олардаң даже хайди-да прай сарызарға кирек. Ну, если, допустим, олар, я, Данте пар, допустим, я, Гёте пар, Пушкин, Баинов, я, хайди олардаң, ну, допустим, кізі сағынча артых поларға чізе. По крайней мере, хотя бы хомай полбасха, чтоб оларның кистінде турза, чтоб хайди-да кӧлік полбасха. Вот именно кӱлӱк полбасха. Вот самый важный именно кӱлӱк полбасха. Чтоб тӧстеннер, это тень Пушкина чізе. Или это тень Данте, или тень андағ, я, это тень. Потому что пӱӱнгі туста мин пірее чоохтанчам, а, это тень Ахматовой, или тень Майнашевой, я. Тень Маяковского. Ну, всё равно тень, я, уже отблеск, то есть оригинал нимес уже. И мин андағ оңдай таап алғам. Ол медиатехнологиялар. Кӧрімге алза, прайлар олар пасханнар хайдағ, не знаю, чаҷында. Данте чаҷын, Гёте чаҷын, Пушкин чаҷын, Баинов чаҷын. А минің чаҷын нимес, минің медиатехнология. Просто чуртаста хайди-да иди киліс парған, я, пӱӱнгі туста медиа килгенде, и аннаңар даа мин кӱстенчем. Конечно, раз медиа килгенде, мин адап алғам медиароман. А роман нимес уже. А нимедір ол медиароман? Ам кӧрерге кирек тіл. Вообще, нимедір ол роман тілі? А, чоохтас ол, мин пая тиктең нимес сурам, нинҷе сірер роман хығырыбысхазар. Потому что кізілер хығырчалар фабуланы. Мин фабула хығырбинчам, пазохчам, мин хығырчам стиль. Мин кӧр полғам хайди Дантенің стилін, анаң андар уже фабулазын прай, пояснениелер кӧр поларға чарир уже научный тоғыстарда. Хандар пирчелер, мин кӧп видеоларда кӧргем, ӱнетін хайди, ну, нимелер чоохтапчалар Италия істезігҷілері Дантенеңер. И мағаа ол читкіҷе. Конечно, мин піле китсем, хайди Данте чайаан сіліг омазын, пу тілнің сілиин тадиин піле китсе, анда, конечно, Италия тілін ӱгренерге кирек, Дантенің тілін, ол чох піл полбассың тілнің тадиин. А смыслын піл поларға чарир, істезіглер тоғыстар пастыра. Ол чётко, я. И хаҷан ол нимелерді пара піл полғанда, конечно, мағаа истіг пол парған, что я, пу медиароман, наа жанр, ну, как бы, ол анаң андар апарчатхан жанр. И кӧріңер, ниме чоохтапча романнар істезігҷілері. Кӧрімге алза, оларның пірсі Бахтин. Михаил Михайлович Бахтин, андағ литературовед, пу даа, пу даа хыйға сағыстығ кізі, ол чоохтапча піди. Нимедір ол роман? Роман ол наа жанр, ол тіріг жанр. Ол теңнестірче эпостың даа. Эпос, ну, нимедір ол, ол хат парған жанр. Хат парған жанр ниме теені, анда пірдеен алыстыр полбассың, хайди пір, всё, ол иди ле, и пірдеен алыстырзар ох, сині сразу киректірзерлер, иди чарабас. Просто чарабас иди всё, хайди полған иди. Пірдеен алыстырбассың, не дай бог. Анаң артых слава кӧнізінең чоохтапча хайди полған. Ол чётко, монументально тут парған прайзарнаң. И андар алыптығ нымахха киліп, вот мин сибдей килдім, мин алыпсым, я, ам сірернең анда чарызығ парим, тігізін шаларға. Всё, ол уже алыптығ нымах нимес. Ол уже роман. Я, и Моисей Романович, кӧріңер. Хайди че Моисей Романович, Хан Тӧңіс, сірер кӧрчезер. Ол алыптығ нымах нимес, конечно же, нимес. Ноға, потому что ол поэт Моисей Романович, я, и ол аның наа менталитет. И ол хайҷыларнаң хада, конечно, сарысхан, что мин сірернең артых пасчам. И ол действительно артых. Вот сынап артых, я, мында можно талазарға, но мин Моисей Романовичтең сарынмазам. Хоть кем дее ползын, я, мин Моисей Романович артых пасча, прай хайҷыларнаң артых пасча. Ноға тілі артых, и прай менталитет артых. И вот, наа оңдай. Не то, что наа оңдай, но просто тілнің образный системазы артых. Тілнің тадии. Тігілернің сағынчазар тіллері хомай полған. Хомай полған. Оларның ох, может, артых полған. Ну, я, мында талазарға чарир, нимезі артых, ноға артых, саңай, я, хайдағ, хайдағ параметрлер и пӧлерге чізе, вот, я, правильно кӧрерге чарир. Ол туста иди ле поларға кирек полған. Я, вот. А ам Баинов позы ниме таап. И вот, хаҷан, а нимедір ол, вот Бахтин, ну, ниме тіпче. Роман ол тіллернің аймағы, стиль тіллернің аймағы. Кӧрімге алза, вот Евгений Онегин, дальше, я, бытовой, анда чоохтар, может, поларға, ещё мында, я, чоннаң хайдағ-да сӧспектер, сеспектер анда кір парарға, я, анда аалдағы кізінің чоохын, городта, я, письмо, я, Татьянаны, я. То есть ол стиль. Я, аны кибеліс пастыра ол пӱдірче. То есть роман ол тілнің стилі аймағы. Вот, Солохин, кӧрімге алза, ну, ол Солохин нимес, кӧп кізілер тузаланчалар ол приёмнаң, Гайдардаңар хаҷан пасча, ол пасча. В архивных данных, как будто ол архивта хазылған, и вот мындағ нимес, я. Сынында ол просто художественный приём. Сынында ол архив может даже чох поларға, и сынында ол чазының может чох поларға, ол просто приём. Оларда художественно-публицистический роман. Роман. То есть выдумка, я? Стопроцентная выдумка. Мин дее идӧк пазарчазың. Пірее полбаан архивтарда прай пазылып, тӧӧй иди полчазың, піди полған, мында полған, я, я, чтоб хайди тігі ол образты, ну, чахсы тартпас ӱчӱн, я. И прай сағам полча. И кізілер киртін парчалар, ноға, А киртіністіг, потому что иди иділген. Но романны кӧбізі кӧрбинчелер. Ол аккуратно пас салған. Роман. То есть пу художественное произведение. Пу научный исследование нимес. Статус монографии нимес. Сын ниме нимес. Я, ол сағып табылғанға, ол оценка пирче. Хоос оңдайына, я. Я, аны піди хығырарға, как будто ол сын полған, ну, сірернің, если мистерің пурун тастаңар тимде ползар, я, сірер аны піл ползар, а тимде нимес ползар, сірер аны школьникче кӧрерзер, я. Ну, киртінезер полған сӧске, я, хотя бы буквально прочтение тіпчелер. И вот Евгений Онегиннің буквальное прочтение, кізі киртінзе, ол петербургская жизнь. А сынында ол таласча тігі хыйғаларнаң. Хайди, допустим, «Я помню чудное мгновение», ол таласча Жуковскийдеңер дее, Евгений Онегин ол таласча Дантенеңер дее, Гётенеңер дее и прай андағ хыйғаларнаң. Ол чоохтапча: мин орыс кізізім, минде паспорт чох. Баинов идӧк таласча. Мин тадарзым, мин хайдағ ниме хынчазар, аны пас пирем. Кӧріңер, мин хынчазар, мин алыптығ нымах пас саларым. Роман, тахпахтар, сарыннар, мин прай ниме пирчем. Кӧріңер, хайди мин аны итчем, поэмалар. Мин Пушкинні халбинчам так-то. И Моисей Романович аны чётко чоохтапча, кӧріндіре. Ол аны чоохтапча. Тоғыстарынаң мин итсем. Конечно, пазы изерік искен кізі, вот, мин роман пасчам, конечно, мин иди андағ сағынчам зе. Хайдағ-да ниме иди чоохтап кӧрерге, чтоб, я, кӧріндіре полған, поларның соңында. Конечно, выигрышная ситуация, мин орыстап чоохтаза, ол медийный технологиялар. Ам нимедір ол тіл, стиль аймахтар, ам кӧріңер. Текст парча, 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 парча. Анаң ойналча сарын. Давайте кӧзіт пирем. Так. Вот, допустим, мында, я. Мында хайҷы паза поэт пар. Тексттер кӧріңер, парча, парча, парча. А мында, вот, кӧріңер, пастағызын чізе. Ікілер строкаларның текстері. Ікі. Ам піди кӧрзе, кӧрзе, кӧрзе. Кӧрчезер, мынзы уже. Чирі пасти пӱтірді полза. Мынзы уже алыптығ нымахтың стилі парча. Анаң парча, парча, пазох ікі строка парча. Анаң килче, килче, килче. Кӧрчезер, мында уже медийный компонент парча. Я, ну, ойнап сығар чарир. Пу по-русски. Чирі пасти пӱдерде полды, чиис пасти. Вот, я. Ну, анаң андар ойнатпассың. Кӧріңер. Ну, кемнің ӱнін сірер таныларға кирексер. Ол Анна Васильевна Курбижекова. Мин аны кирістім романға. Ноға? Ну, аның сылтағлары пар. Ниме, кирілген оңдайлар, интернеттең хығырып алзар, ниме. Кемге кирек полза. И ол пол парча аудио. Но пар анда ещё видео. Ну, видео. Мин анда сух салғам. Давайте кӧзіт пирем. Так, мында парча, парча, парча. Так, ана. Міне мында, во, міне ещё пір компонент, ікіде аудио парча. Чатхан ойнапча, я? Ну, міне ікінҷі нимезі парча. Так, ну, пілістіг. И міне, ам видео парча. Ну, в общем, пілістіг, я? Вот кӧріңер, медиароман. Ӱн пӱӱн текст парча, парча, парча текст, анаң раз аудио, аудио, анаң парча текст, текст, анаң видео, кӧрерге чарир, я. Мин пеер анаң сулап саларға сағынчам ещё гифкалар, ниме, гифка, ол алысчатхан сомнар. Алай просто сомнар. Ана, ну, в общем, сомнар. Ну, мында сомнар чоғыл, я. Сағам чоғыл. Ниме. Так, пока пас парған. Аудио, видеозаписи. Я, то есть ол медийный компонент. Ам кӧріңер, книгада, в принципе, андағ ниме полбас. И чох полған, ол технология чох полған, анаң арты, я. Ниме, а компьютерде ол пар. Ниме, сағыста даа чох полча. Ну, я, технология чох, оңдай чох полған. А ам оңдай парды, ноға чарабас. Вот, я, и кӧріңер, ниме полып парча тіл. Ам чарир ба аудионы санирға тілге, стильнің тіл аймағына, сурығ, я? Чарир ба аны роман тіліне санирға? Мин санапчам, чарир. То есть, кӧріңер, пӱӱнгі туста хаҷан тіл нимедір ол, ол разнообразие стилей, орыстап чоохтаза, я. То есть, піс чоохтасчабыс художественный тілдеңер. Ну, я. То есть ол тілнің аймахтары, анда, ну, даа ниме полар, тахпахтар, вот, алыптығ нымах кизегін, я, тексті парча, хайдағ-да литературный, мындағ двустишие, я, ещё, то есть тіллер аймағы кӧп, и аудио. Ол тоже тіл, ол символ, ол кізінің, а нимедір ол тіл. Піди алза, пу даа текст алза, піс даже кӧбізі сизінминчебіс, но пу, сынап чоохтаза, графика. Вот пу графика. Я, пу хоосталған нимелер, ам пасха кізіге пир, тіл пілбинчеткен кізіге, я, ол, ну, мында символлар пазох, а хығыр полбас. Тадарын пілбинче, ӱгреніп алза, я. Ну, кириллица кӧр полар. А хыдаттарның, оларның вообще иероглифтер, я, хоосталған, и піс аны пілбинчебіс, ноға. Ол символлар. И аудио, ол андағ ох символ. Че хулахха сизіпчеткен ниме. Піс аны харахтаң кӧрбинчебіс, а хулахтаң, это только символ, идӧк символ. А видео ол харахха кӧрініп, и хулахха сизілчеткен ниме, тоже идӧк символ. И ол тілнің символлары аймах пасха, хоосталғаннаң пасти, искеннең, кӧргеннең сиртіпчезің. Единственное, символларда мында ниме чоғыл, запах, орыстап чоохтаза, чоғыл, я. Ол ниме чоғыл. Если андағ технология читкен полза, аны даа кир поларға чарир полған, я. Ну, андағ ниме чоғыл сағам. Ну, да, 3D эффекттер, я. Вот, я, 3D эффекттер, допустим, я. 4D. Вот, ну, 7D тіпчелер даже. Вот. И, конечно, эксперимент ит кӧрерге, а хайди ол изерістіре, хайди пӱдірерге чізе, андағ же ниме чох полған пірдеезін, я. Ит кӧрерге, и тем более тадар тілі хоостыра ит кӧрерге. А ноға орыс тілі хоостыра нимес, я? Ну, сурығ, ноға орыс тілі хоостыра нимес? Чарир ол орыс тілі хоостыра ит кӧрерге. Ну, тадар тілінең паза кізі ит полбас. Ну, тадар кізі, может, орыс тілінең идерге, а ноға орыс тілінең нимес? Вот. Ниме? Синің романың ма? Ну, я, соның, ниме. Хайди сірер сағынчазар? Пілчезер бе ноға? А потому что мин харбасчам кидеркі цивилизацияны. Сынап, мин олар, мин Ну, олар хайди харбасчатхан нимес, мында, допустим, Данте хайди, допустим, итальянский тілді, ниме че, позының тілін кӧдір, тоже же, ниме. Я, я. Пастыр париған тіліне же, ол кӧдірче. Хайди, позының чарасағызының, романының, я. Пістің авторларның ідӧк хайди-да кӧдіріп поларға сағынчазар. Ну, конечно, потому что, ну, допустим, я. Тілні кӧдірері. Тілні кӧдірерге, ол, ну, иң пурнада ол всё равно ӱтіркес. Ну, ол ӱтіркес, тадар тілінің ӱтіркезі идерге кирек, орта чоохтаза. Тадар тілінің даа оңдайы, чир ӱстӱндегі кӧдірімніг литератураларның хыринда андағ ох толдыра оңдайлар. Вот, допустим, мин, мағаа сыбыра хаҷан даа истіг чоохтанарға масир масхан ноға, хаҷан пілчезің аның сын оңдайын, я. Я, мин сразу турғысчам Пушкиннің хыринда, не кистінде кӧлегі чіли, а хыринда ноға, а потому что мин пілчем, ноға ол анда турча. А пасха кізілернің аргументтер читпинче, пістің даже илбек кізілер, я, учёныйлар, чоохтапча: «Ты чё-то, Сергей, там Пушкина, Баина рядом с Пушкиным поставил. Типа неправомерно вы это сделали». Я говорю: «Почему неправомерно?» Я говорю: «Очень даже правомерно». Ноға, потому что Евгений Онегин пазылған пір ле силлабо-тониканаң, я, а Моисей Романовичтің ӱс ритм кибелізі. Алыптығ нымах пар, силлабика пар, силлабо-тоника. Ол очень правомерно. И анаң Пушкиннің алзы, аның, допустим, мындағ Руслан и Людмила нимелер пар, я, а мында Хан Тӧңіс. Нымахтар. Я, а мында Хан Тӧңіс хандыр мощный идӧк. Да. Ол толдыразынаң турча, пірдее мындағ кимек нимес, ол пірдее, вот, хайди даа кимек нимес. Тутан полған на поэмазы. Я, поэмалар аның иділіг. Анаң ал полза Ортын Азиядағы мындағ илбектіглерді, Алишер Навои, анда Джами, Низами нимелерді. Но оларда анда хайди кибір пілче. Оларда анда фабула хоостыра, допустим, илбек поэт хайди пілдірче, анда килкім пис ниме пас саларға кирек, пис поэма. Анда даа ла илбекке саналча. Оларда чёткий нимелер пар. Искандер ниме поларға кирек, Фархад Ширин поларға кирек, анда ещё, ещё, ещё. Пис поларға кирек. Писті пас салбазаң, син илбектің статусына киліспинчезің. Алишер Навои Джаминың соонда пас салча пис килкім поэма. Джами писті пасчаңда Хосров, кажется, Низами, я, Искандер ниме пасчаңда. И оларның ол таптал парған кибір. И пілістіг, что кізі илбек поэт, позын илбек тіп сағынча, ол хайди даа роман пазарға кирек. Роман паспаза, всё, ол илбектернің статусына кірген, ну, извините, ребята, ну, киліспинчезер, я. Потому что статус андағ нимес. И аннаңар кізі кӱстенче пу ит поларға, мындағ нимелерні. Конечно, пӱӱнгі туста вот, ам фабулазы хайдағ. Фабулазы, ну, фабулазы же кирек. Поэт кізі хыйға палас чӧрче анда. Килче, хайҷыдаң хада хыйға палас сірер анда, ну, ниме, сірер аны искезер уже. Кем артых? Ну, давай, марғызаң, кем артых чізе, хыйға палас сірер. Мин олаңай тілінең чоохтап пирем, сірер постарың хығыр кӧрерзер, хайди хыйға палас сірер. Ниме. В общем, кӧр поларзар. Анаң ікінҷізін ол хыйға палас хомысчынаң хада, ол уже иділ парған нимелер. Идӧк кем артых, анда тӧртебі тағда, тӧртебі тағ, ол Есенин хыринда, анда тағ пар, анда тӧртебі. Ис суғ азында олар хыйға палас сірер анда. Кем артых, хайди хыйға паласын тоже кӧр поларзар интернетте. Анаң поэт парча хыйға палазарға Леонардо да Винчизер. Килче, ам Леонардо да Винчи анда хыйға палас парча, кем хыйға? Син или мин чізе. Я, пір вариант есть. Кӧріңер. Хығыр полдызар ба? Оң сариннаң сол саринзар пазылых. Но пу позы шрифтін кӧрчезер бе? Я. Оң сариннаң пазылых. Я, тискер, короче, пазылых, я. Ноға тискер? А иди, ну, а иди пірдеезі пас полбинча, я? Иди пірдеезі пас полбинча. Синнең пасха. Леонардо да Винчинең пасха. Вот, кӧріңер, Леонардо да Винчи иди пасчаң позының, аның записной книжкалар, прай чирде полҷаң чізе. И ол хайдағ-да сағыстарны, ну, кем надо чазырарға сағынча, ол зеркальный почеркнаң пасчаң. Именно зеркальный текст. Кӧп анаң андағ нимелер. Кӧп. Мин даа сағынчам, так, зеркальный пас полар чох па? То есть, кемдір ол Леонардо да Винчи? Вот ол гений тіпчелер, хыйға кізі. Аның-мының айғазы, аны иткен, мыны иткен, прай, прай чирде иткен, иткен, иткен. Мин даа аның хаҷан чуртазын хайди ниме иткен, хығырарға чізе. Піди хынығ кӧп нимелер, я. Но нименең только ол айғаспаан. Ол символ, кидеркі чонның символы, символ знаний. Я. Ол кибелістер пасчаң, ойнаҷаң музыканаң, я. Ол архитектор, ещё кем-то, то есть аның итпеен нимезі чох. Но мин музыканы хаҷан даа нимелерді читіре итпеҷем. Хоос. Кӧп нимелерді просто читіре итпеен. Хоостаң хоза аның кӧп нимес. Я. Ну, прай загадочный хоостар. А, потому что читіре итпеен. Ну, читіре итпеен. Ниме ит салған, ол прайзына ол амға читіре пілче. Ол, ну, ниме иткен, допустим, вот, ам поэт килче и хыйға паласча. Ол накатывать полча Леонардоға, типа, давай хыйға палазаң. А хайди кӧзіт пирерге пу, ну, типа, тадар кізі хайди может, хайди тадар кізі может хыйға палазарға Леонардо да Винчині, да ну, вы чё, ну, же правильно, а син кем вообще тадар кізі? Андағ же, андағ. Пу тискер письмо, піди тадарлар мының алнында пасчаңнар, только руналарнаң. Я? Я. Зеркально. Ну, иди кӧр, я. Пу подготовка. Тимненіс вообще. Просто піди ниме піске. Мыны ибзіге сидік нимес. Нормально пас саларға, компьютернең чик переложить, я. Кізі килче, поэт килче, Леонардо да Винчи килче. Мин дее пасчам. Мин даже сині табырах пасчам. Син тее холдаң пасчазың прайзын. И, ну, мин, пӱӱнгі пістің уже технологиялар пасчаң, и хайди чіли, и тохара турғызып ал, и хоть хайди дее, и, короче, смысл, я. То есть, как бы ол сидік нимес уже. Кізіге ол сидік нимес ам поларға. И, ну, ниме надо, син анда сах табылғазың, хайди танктар, ещё, ну, олар пӱӱнгі тус вообще актуальный нимес, синің нимелерің, что ол. И кӧп нимелерді синің ноға-да чон вообще тузаланмин халған. Анаң чуртаста Леонардо да Винчи чуртаста пір ле нимені официально чарыхха сығарған. Паза пірдее ниме чарыхха сығарбаан. Прай халып парған записной книжкаларында. Архивте соонаң аны сығарып алғаннар. Соонаң аны сығарып алғаннар. Но, конечно, Леонардо да Винчи, ну, ниме чапсых, ол кізінің оңдайын істес пе, я. Вот кӧріңер, ам сурығ, ноға Леонардо да Винчи кӧп нимелерді просто чарыхха сығарбаан? Потому что он действительно гений полған. Олаңай кізі хайди че. Олаңай кізі сағынча, ағаа же азыранарға кирек, ағаа же карьера пӱдіріп аларға кирек. Карьера, карьера пӱдірче, че, ағаа пір ниме сығарып аларға кирек, ол, ну и, конечно, академик поларға кирек, конечно, пістің и ВАКС, ну, в общем, пістің членкор поларға кирек, я. Ол, ну, ниме, ол ахча чоғыл. Сабланыс кирек, я. Ол хурсах чолы, ол кізінің чылығланы, социальный, я, піди, я, мин сынап та крутой ізім чізе. А сынны сӧсчеткен кізі, истинный, например, сын оңдайнаң, ағаа ол социальный нимелер кирек чоғыл. Ағаа сынны піліп аларға кирек. И ол сӧспинче ол социальный примочкаларды, орыстап чоохтаза. Наградаларды сӧспин, ол сӧспин, ол сӧсче сынны. Ол килче, пу кӧм салған кізілерні хазии кӧрче сынында хайди. И хоостапчалар. Леонардо да Винчи итчең кізі. Конечно, ол туста хорғыстығ полҷаң, кізіні ӱдіріп саларға чарир полған, анох ӱчӱн. Чарап сыххан кізіні хомды сығар идін кизерге. А ол парып идчең. И кӧрҷең хайди, и ол туста уже хайди ханахчатхан прай чуртың нимезін уже, ол уже ит салған полғаннар. Но тузаланмин халған пілізі. А Леонардоға, видимо, ол даже кирек чох полған, ноға. Ол просто позы піл полған, я, и пілче, и всё. И ол ағаа истіг. Конечно, ол пасха нимелердең позын ниме полған, авторитетін сығар полған анда живописи, пасха нимелердең. Потому что всё-таки талантлив кізі ол хаҷан даа кӧрче. Но аның ол прай нимелерді чахсы сағ, конечно, аңнар хылинаң ол тастыхти парчаң кӧдірімніг. И, конечно, поэт килче Леонардо да Винчизер. Анаң артых кізі просто статус чоғыл. Дантенің соонда чізе. Ну, анда пӱӱн ам мында, хайди мин аны идем, мында кварх тус парыбызар. Пу Леонардо да Винчиниң сӧстері піди пазылых па? Пу тадар сӧстері, мин аны айлан. Ну, пілгісі, пу романда ол чоохтанчатхан сӧстер ол, я? Диалог парча. Тискері, я. Диалог парча, как бы, поэтнің, типа, Леонардо да Винчи, а син пас полчаң, пас полчаң. А мин чіли пас полчам? Конечно, пас полчам, ты, раз, и чоохтапча. А меге че, син чіли ӱнетін паза кирек чох, пістің уже компьютерлер пар, я, аны ибізге табар. Тӱк, и кӧзіт пирді, вот, піди тілче. И чоох парча. А мыннаң андар, в общем, ну, кирлеп кӧрерге сағынчам, мыннаң анда пасчаң даа пар, Дантенің ағаа хайди, вот, хыйға пасчаң. Ам Дантенің соонда, в общем, чоохтазып алдылар анда, где-то анда. И анаң поэт Дантенің соонда парча Вангазар. Вангазар килче, мин пока, ол пока иділгелек, просто чоохтапчам, хайди планнар. Анда килзе, анда ӱндік тес, улуғ тес, кізілер толдыра, и иң артыхтарының артығы анда, ну, президенттер, конечно, я, премьер-министрлер хайди даа, но оларның даа артыхтары пар. Анда оларның артыхтары, ол доллар тутчатхан кізілер, кізі, ну, я. Баролхалар хайди даа, Ротшильдтер ещё, я, ещё. И мында раз Ванга піди че, ниме, пурун тастаңдарчы, мин пӱӱн, ниме, приёмны тоосчам чізе, мында кізі килді, и вот, я, мин тіглер раз, а пістең артых кем ещё может поларға мында? Олар саны крутойлар чӧрзін. Потому что прай Сергей килген. А, Сергей нимес, чох, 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 Сергей нимес. Мында. Ну, килген. Чоохтапчам. Я. Кем может ещё пістең артых поларға? Ну, пурун тастаңар, короче, ниме. А раз и кізілер возмущаться, в общем, говорит, иди, вот она, это вот я. И поэтті, короче, приём итче, и чоохтасча поэт анда. Ниме. Мин сині сахтаам, тіпче, Ванга. Син килдің. Ам, тіпче. Ну, тіпче, мин сиге чоохтапчам, чоохтап пирем, тіпче. Син, тіпче, пу чир ӱстӱнде, ну, мин орыстап чоохтапчам. Первый и последний пророк на земле. Поэт килді, тіпче. Син аны истерге килдің ме? Я. Истіп алдың ма? Истіп алдым. Че, ладно, всё, алғыс. И, ну, ам чулуңны пілчезің, хайда парарға. Пілчем, тіпче. И ол Ванганаң парча. Ам обоснование же кирек. Ноға первый и ноға последний пророк на земле, я, вот поэттің чізе. Ведь пророктар, хайдағ кӧп пророктар, Иисус, Мухаммедтер, прайлары чізе, вот пророктар, я. Ам давайте сағын кӧрелер, ол папая чоохтасхабыс, ол пророктарның статустары чізе. Но ниме итчелер пророктар? Пазох сорай. Чыыпчалар. Олар кізілерді ӱрге чыыпчалар, ӱмеге. Оларның ӧӧн функциязы улуғ. Паза функция артых чоғыл оларның. А ол хайдағ син? Ол аңнар сині. Кізілерді ӱрге чығарға, ол аңнар сині. То есть пророктар тузаланчалар аңнарның хылинаң. И всё. Ну, хайдағ-да сағыс читірчелер же тоже. А, только чтобы чыып алар ӱчӱн аңнарны. Пір ӱрге. Всё. Артых, анда, конечно, сылығ сӧстер кӧп, притчалар кӧп, правилалар кӧп. Ӱні чыып аларға, ну, грубо, хойлар даа пір. Аннаңар даа мині кӱстең ағылдың пеер. Я, ам кӧріңер. Ам ниме итче поэт? Ол аң хылинаң айғаспинча, ол кізілерді чӧптеп чӧргенче, чыылалар, иди полалар, піди полалар. Ол тіпче, давайте ча тоғыс ит кӧрелер. Аның ӱчӱн ахча тӧлебинче, пірдеңе итпинче, но ол кізінің иң пӧзік статузы разумы полча, я. А ниме дее разум, ол творчество. И всё. А творчествоның аразында самый пӧзік статус, конечно, поэт. Ноға поэт, потому что ол таласхан хайҷыдаң даа, и поэттең дее, и художниктең дее, хоосчы, я, ӱс кізі, кӧрімніг, как бы, я. И ол анда чоохтапча, ноға поэт олардаң артых. И аргументтер вообще, чёткий аргументтер. Я. И вот Иванга ол аргументтерді как бы, ниме, подытожит. И син истің, я, а ноға последний пророк? А первый, ладно, потому что, я. Вот, Кстати, Толғанай поэт позы конкретный кізідеңер нимес, позы персонаж. Ноға поэт как явление духовный, ну, кізінің чізе. Анда же и Данте, может, полар, и Пушкин, и тігілер же. Уже персонаж. Ол же художественный ниме, я? И вот поэт анаң андар парча Худайзар. Ам Худайзар килче, Худай мында сразу тоозын ниме, в общем, анда ниме че. Син тіпче анда Худайдың нымсызы Люцифер. Пілминчем, хайда даа олар пар. Ну, пока андағ ол. Син килдің анда, ниме, чарабаан кізі, Худайдың хыйға палазы, син кемзің вообще сразу. То есть сразу абылыпча кізіні пу, ну, Худай же правильно вообще сизінче, я? Ол кізінің сағынчатханын сразу чоохтабызар пілче, я? И ол сразу чоохтап, син ниме чарабаанзың, я, тіпче, килдің Худайның хыйға палазы. Син андағ-мындағ, син амох ӱдірібізем, піди, піди, тоозын ӱдірібізем, чох ӱдірібізем. И поэт тіпче, син мині чох ит полбассың, тіпче. Хайди мин сині чох ит полбассың, син же тоозынзың, анзы мин сағаа ох піди тӱкӱрібізем, или хайди итпізем, син итпін. Ох тик ниме пол парзың, син паза пӱтпес ниме пол парзың. А син мині всё равно чох ит полбассың, тіпче. Ноға? А мин, тіпче, сағызым пар. Минің сағызымны син чох ит полбассың, тіпче. Син идімні чох итпезің, а сағызымны чох. А синің сағызың ниме? Килдім, тіпче, мында чайаачы оңдайнаң, пу, то есть кізінің артығын, артығын ағыл килдім. Артығын, а та кізінің артығы, артығы же Худай, ол че я, тіпче. Но син, тіпче, ол минзім, тіпче. То есть ты мой образ, тіпче. Или Худай ол минзім. То есть сынында, как физический объект, син чох ползың, тіпче. Син парзың только минің мизімде. Всё. Мында, короче, поэт раз, піди тіпче, и, а хайди, и мында поэт пирче 100 законов Тенгри, орыстап чоохтапча. Хайди, ну, 100 законын пирче. Чётко чоохтапча. Ноға, хайди пӱт парған Хан Тигір, самый пастағы оңдайларның пірі. То есть по закону физики, я. Хан Тигірдең артых ниме чоғыл. Андағ же, пістің тадарларда. И вообще артых ниме чоғыл. И поэт чоохтапча, 100 закон пирче. Вот самое важное ниме именно андағ полар. 100 закон. И пастағы законнарның пірсі закон о трёхмерности пространства полар. То есть ӱс синегліг, ӱс синегліг чозах, я, тадарлап чоохтаза. Нимедір ол пространство, нимедір ол материя, хайди космос пӱткен, оңдайларын прай, чылтыстар ноға чарыпчалар, хайди олар ниме итчелер, хайди кізі, я, аның оңдайлары прай же, 100 закон. И ол полар прай кибелісте, и, ну, иди пик чемет кӧрерге. И аның соонаң, хаҷан, и ол пазылар пурунғы руна тілінең пазылар. Вот, аннаңар тіп подготовка иттім, пурунғы тадар рунанаң пазыл полар кирек. Ол 100 закон. Кириллицанаң нимес. И оң сарин соонда ниме полар кирек. То есть ағаа ӱгрен полар кирек, а хайди тус парыбызар, ну, тус парыбызар, конечно. И ол вот 100 закон прайзы рунанаң пазыларға. Прайзы рунанаң. Сағынчам пазыларға. И ол чох соонаң, анаң поэт айланча хайҷызар. Ол 100 законны чоохтапча поэт Худайға, алай Худай поэтке? Поэт Худайға чоохтапча. Наоборот нимес. Ам сурығ, ноға Хан Тигірдеңер чозах поэт чоохтапча именно физика законнар хоостыра. Хайдаң мин алғам пілісті? Ол реальный піліс, ол художественный ниме нимес. Вот, Худайға меге орта пол парған ол кізі Виктор Катющик. Ол чётко обоснование пирген физика законнары хоостыра, нимедір ол космос. Анда икінҷіліг ниме пірдее чоғыл. Вот мин вообще икінҷіліг ниме. Космостың прай чарых. Анда харасхан ниме чоғыл. Ну, ол Катющик чоохтаан соонаң. Прай чарых. И піліс чарых имеется в виду. И хаҷан, вот, и ол пілісті кибеліс оңдайнаң ниме чоохтап, сағынчам, именно Катющиктің принциптері. Анаң андар айланча хайҷызар, и хайҷыдаң, а олар как бы пастағы талазы как будто улам полған полча, а хайҷы как бы тур салған, я, вот, мында. И анаң поэт тіпче, хайҷынаң чоохтапчалар. Пазох. А син тіпче, ноға, тіпче, пастағы талазыда, мин килгенде, тіпче, анда ниме. Ну, тіпче, хайди-да алығ арах улус килген чізе. А ноға, тіпче, хайҷы чоохтапча. Ну, тіпче, ниме, син миннең даа чох таласпинчазың, иди дее піди. А ноға, тіпче, мин сағызы ӧскеліг кізінең хада хыйға поларзым. Смысл хайди, син всё равно піл полбасчыхсың, тіпче. Вот, улуғ кізі паланаң хада чоохтасча, тіпче, ноға улуғ кізі пала синінең хада чоохтазар, конечно, но пала хаҷан даа піл полбас улуғ кізінің сизігін. Вот, просто исінде мині піл полбасчыхсың просто, тіпче. Ам пілчезің ме? А хайди син аны піліп алдың? Хайҷы, хайдаң піліп алдың, что он? А тіпче, сірернің нимеде, тіпче, ікі хуйах одырча, тіпче. Я, кӧрче, тіпче. Мин оларны кӧрчем, тіпче. А хайдағ хуйахтар? Я, поэт чоохтапча. Тілде чайаачы хуяғы, а пу піліс хуяғы полтыр. Ікі хуяғы полтыр. А, и поэт: «Давай, — тіпче, — мин синің нымахың истіп аларым», — тіпче. Тумчаас. Я, анда же, алыптығ нымах. Ну, анда, короче, позының пастап сыхча, вот иди фабула хоостыра тоозыбызарға сағынчам, вот, роман иди полып парған. А видео? А хайдағ алыптығ нымахтаң? Парча. А пастағы строкалар, олар пу романның пастағы строкалары. То есть ол на алыптығ, как бы, символ смысла. Ну, в общем, мындағ фабула. Хайдағ хуяхтар тіпчезің? Чайаачы? Чайаачы паза піліс хуяхтары. То есть кізі, ну, ниме дее полғандай, как явление статуса, чайаачы, кізінің чайаачы оңдайы пар, паза піліс оңдайы пар. Кем-де чайаачы оңдайын кӧс кӧдірче, а піліс хуяғын читіре кӧдір полча, а хаҷан ікізі толдырзын одырчалар. Толдырзын, ноға? Потому что анаң пасха хуяхтар, ол уже детальлар парча. Ну, физика законнар хоостыра, ну, тағ ээзі, суғ ээзі, допустим, ол уже, оларның кистілеріне парчалар. Ну, самый ӧӧн толдырып хуяхтар, конечно, чайаачы и піліс хуяхтары. Анаң артых хуяхтар чох пістің кізінің и разумның. Как бы андағ сағыс ниме итче. Но мин хайди ниме читіре чоохтабызарға сағынчам. Пу хайдағ даа полза. Ол сірернің сағыс. Вот, вот, аны мин чоохтабызарға сағынчам. Пу минің мифологиям, орыстап чоохтаза, я. Вот кӧріңер. Хайдағ даа кізі, піди тіп, нымах салча, я. Ну, пӱӱнгі туста, вот, полған кізінің позының сизігі, оңдайы, я, вот, мин тіпчем, вот, пістің пӱӱнгі туста нымахчылар піди кӧп хынығ, вот, Александр Иванович нымах салча, я. Пу Асторияда полған, ещё где-то, я, ещё, в общем, полған кізінің нымах, Слава, допустим, позының, я. Конечно, минің пу мифология, но мифология пӱдірілче піліс принциптері хоостыра. Особенно хаҷан Хайдеггернеңер чоох парча, анда чётко логика. Но, конечно, кибелісте. Логика, ниме дее теен логика. Логика хаҷан ол ікінҷілес чох піліс. Ну, кӧрімге алза, пу кинде пар, алай чоғыл. Пар, пірдеезі ікінҷілегенҷе, пу пар, я. И пар, и чоғыл тіпчезің, аның оңдайы чох, ол пар, всё. Ол толдыра піліс, я. Ікінҷі сурығ, хайдағ кинде? Аны идӧк толдыра нандыра пар. Я, кӧріңер, Моисей Романовичтің киндезі. Моисей Романович, Моисей Романовичтің киндезі. Толдыра піліс. Нимедеңер пу кинде? Пазох паза изері толдыра піліс, я. Ол логика. То есть піліс ол хаҷан даа пір ле полча. Піреелер, ну, вот истиначылар, піреелер, вот философияда андағ понятие пар. Вот истина бывает абсолютно, относительно. Истина относительно хаҷан даа полбинча. Ол саба сағыс. Ноға относительный полча понимание истины, но не сама истина, орыстап чоохтаза. То есть, кӧрімге алза кинде, я, пу пар, истина, истина, толдыра ба. Хайди, арса Моисей Романовичтің книга стихтары нимес, арса, может быть, редакторлар чӧлеп салғаннар, я. Ікінҷілепчем, ікінҷілепчем, ну, ниме дее кирек, сыныхтабызарға. Мин ікінҷілепчем, что мында Моисей Романовичтің стихтары. Конечно, хайди-да сыныхтабызарға кирек, ну, хас полған, конечно, сурығлар чыхсын, допустим, и хайди-да. Источник. Я, хайди-да оңдайнаң ол, но всё равно аны толдыра пілізі пар ла. Либо чӧлен салған кізі, алай сыны чоохтаан, я. Паза варианттар чоғыл. Чӧ сын, че сын хайди, ну, сын полза, ол пір ле. Аның чоғыл, что и чӧлен салған, и улуғ туста сын чізе, иди полбинча. Сын ол хаҷан даа сынны, аның артых чоғыл. И вот Хан Тигір ол андағ ох ниме. Ол пір ле, оңдай аны пір ле, аның аймах нимелері чоғыл варианттар. Варианттар пар кізінің мифологиязы. Сағыстар оңдайлар, нымахтар, варианттар пар. А пілістің варианттары чоғыл, ол пір ле. И вот ол Хан Тигірнің пір ле пілізі пар, и толдыра пілізі. И мына тапчам, минің Хан Тигірнің ікінҷілес чоғыл. Вот точно пір піліс пар. Кем киртінминче, ну, ӱгрензіннер. Паза мында. Сурығлар. Я. Я, кемнің хайдағ сурығлар пар? Мин, конечно, чоохтадым піди концептуально ла, текстерді кӧзітпин, ноға. Потому что текстерді кӧзітсең, мында вообще романнаңар чоохтазарға чарир 10-ҷа, 20-ҷе тоғазығ. Вот мин тимдезім ӱзінге. Полған на ниме дее, мин сӧстерні хайди пазылған, а пу сӧс ноға мындағ образ піди, а мында хайди, а ноға мында мындағ ритм, я. Кӧрімге алзам даа, вот, мында ритм пар. Если Моисей Романовичтің ямб парча, я, аның 2, 4, 6, алай 2, 6, 10 слогтарға, минің строкта ікі ле ударение пар. Я. Сергей, пірее ниме, ӱзӱк хығыр пиріңер, да, Моисей Романовичтің. Ну, Моисей Романовичті сірер постарың хығыр полыңзар. Чох, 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 чох. Ну, давай. Ол совсем пасха оңдай. Мин хығырзам, ол совсем пасха полар. Ну, аны сірер хығырчатса, ол совсем пасха. Анаң позың мин. Вот, ну, допустим, кӧріңер, Моисей Романычтың ямбтары. Пу кибелістіг роман «Таң солбанында тоғазығ». Ну. Ноға ямбтаң, ну, пая мин чоохтаам, потому что Пушкин ағаа даа, ну, хыйға ползын тіпче, я. Ну, піди банально тізе. Хараның ӱстӱнзар хынымыр ӧңі, аттыр харанҷа чарых чылтыстыр. Пазох чӱреем чуртас сілиине кӧріп, уйғу пирбедіг ӧрлік сағыстыр. Тасхар талай чиппек чил полып солып, иксіп чайхаандыр минің турамны. Пірдее кӱскеркі ох наңмырнаң толып, чиксіп сапхылаандыр амыр хырымны. Вот и анаң андар, то есть, и пу прай кибеліс иди парча, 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 иди кирерге чарир, я. Мин, мыны мин ямбический стих тібинчем, хайди-да пасха, наверное, тирге, пілбинчем хайди. Ам кем хайҷы паза поэт. Аны сірер постары, я? Я, пу уже. Пу медиа романның. Пу медиа романның ӱзігі, мында кір парған, ол мында пар. Я, как ӱзікчілер. Мында, конечно, медийный компонент чох, но тексті пар. Испеен ниме истіп алдым, кӧрбеен ниме кӧріп алдым. Истен суғҷахтың чарыс ол саринда, тӧртібідеен осхас тағыр пазында, чайаан салған ӱлӱс хоостыра тоғас партыр ікі алыптаң. Истер кізее ікі чоох полбас, кӧрер кізее артых хоос полбас, молҷаны мында киртіске алчам, хахтыны мин айтысха салчам. Кибелеп салғаным хоостығ чоохтарға, алданып салғаным киртіс чоохтарға, полған нимені айтып салыпчам, кӧрген нимені киртіп салыпчам. Вот, кӧргені. Та-та-та-та, та-та-тарарам, та-та-рирарам, та-та-тарарам. А Баиновтың та-тарарара, рира-тарарарам, та-тира-да-да-тарарарам. Вот, вот, аны истіп аларға. Я, мелодический структуразы кемнің алынча? Тілнің ритмі. Ол тілнің оңдайы. А если Пушкин алза: «Я вас любил, любовь ещё, быть может, в душе моей угасла не совсем», я, и анаң андар. И, конечно, полған на пасчатхан кізі, поэт, ол пу чуға теен нимелерді, таңмаларды ол хайди даа хайығ алча, хайдағ ритмнең пазарға. Ол піди мындағ ӱн нимелернің пірсі техника стиха дальше, я. Ол техника стиха, конечно, полған на кізі тузаланып пілерге кирек. Пасчатхан кізі, конечно же, я. И Моисей Романович аны піле тур иткен. А вот Майнашев пу ямбха чиит полбаан. Хынығ, я? А ноға сірер санапчазар, что медиа-роман? Пу аудиозаписьтерді киргені, видеоны анартын ине. Я. Мин анда чараспинчам. Ну, ладно, ну, давай аргументы. Ну, анзы хайди-да полызығ, наоборот, парча. Мында, может, окрашивание, краска, мындағ хайдағ-да пирчеткен произведениеге больше. Ол медийный компонент? Я. Ну, конечно, я. Конечно, полызығ. Но істензе романзар ол хайди-да киліспинче. Я. Вот. Вот сурғаннар, я. То есть эстетика восприятия уже чоохтаза. Піс кӧнік парғабыс, что хығырарға кибелістіг романны чачында. Амға читіре медиа роман чох полған. Ол хаҷан даа чох полған. Мин чаразам алма, хаҷан ниме, пістің блокноттар полбас, компьютерде прай ниме пасса, вот, я, ол тустарда. Ползыхты, я, конечно, вот, как бы, вот аннаңар даа мин пасчам медиа роман. Компьютерге ле чачынған нимес. Аннаңар даа тіпчем, давайте хаҷан піс блог идербістер, тадарлар. Ну, піс чиит уже чачын технологияларын толдырарға чізе. Ол и так пілістіг, чачын нимелер и так PDF форматта, піс хығырып алып, нинҷе кирегінде, я, ам библиотека прай тадар нимелер PDF форматха кирче. Я, электронный формат. Аны чарир ба хығырып аларға, чарир. Піс ам планшеттер алып аларға алып, я, PDF форматха кирче. Как бы проблема чоғыл. А вот эстетика восприятия текста, орыстап чоохтаза, текст чізе, текст ол не только пу хайди піс чачында пасхабыс, но и аудио уже тоже может текст как явление текста ниме дее. Піс аны просто иди мисті ӱгретпеебіс, и ам кӧрімге алза, пірее теоретиктер, литературоведтер. Ол тир, вы не правы там, что аудио считаете языком медиаромана. Это не роман, чізе. Это медиа, да. Это надо различать. А мин же тоже істезіг чізе, я, мин тоже айғасчам, мин. Ну, ребята, вы если со старой методологией пришли ко мне разговаривать, ну, вы тогда со старой, а я предлагаю новое решение. Должна быть новая методология анализа. И аны Бахтин чоохтапча, Бахтин хандыра чоохтапча, мин ойлапчам, Бахтин. Бахтин тіпче, Роман ещё неизвестно, как себя проявит. Это живой жанр. И самое главное, пӱӱнгі пістің нимезі. Вот, допустим, піс вот сейчас пілчезер, я. Сірер кіріп ам комментарийлер пасчазар, ноға мин мыны чоохтаам, ам апарчам, именно ам. Тус салып нимес. Потому что ол тіріг жанр. Ам сірер кірсексер, пасар идее полза, я. Ведь сірер же кіріп парарзар романға, как персонажтар чіли. Иди кіріп парған персонаж, ам кӧзіт пирген. Уже кіріп парған пір кізі. Мин ағаа кӧзіт пиргем, хайди ол кіріп парған, я. А анда кізілернің оңдай пар, я, андар кіріп аларға. Конечно. Вообще не проблема. Вот кӧрген, мында сигізінҷі, вот, поэт паза Леонардо да Винчи, мында как бы предисловие парча, чоохтазығ піди парча, ам. Кинетін чол тоғырхылығ сағыс. Леонардо да Винчиның талазығ пар, и кинетін. И мында раз-раз мында, и кемнеңер чоох парча. Надежда, чайаачы пазыстығлар пазы Надежда Апанас хызы, сірерге пічікті пу пазып, терциннер хобылын хыстып, я. Надежда Афанасьевна, я. Конкретный персонаж, мына стихнең, короче, обращение, пазым стихнең, да. Пока анда талысханҷа, давай, мин сірер, и ол официально, пу официальный прай иділіг, ол реальный чуртастаң. Надежда Афанасьевна пирзін, меге ахча, короче, кирек 30 муң, айза 30 муң салковай, чтоб меге азыма и роман пазарға чізе. Официальное обращение. Значит, ну, мин аны же романға кир салғам, аны же кӧріп, результаты чізе. Полыспазың или полыспазың, полыспазың, не. Ну, вот, хайди-да провоцировать полча. Или кізілерді. Так, тадар чонға чоохтам, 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 я. А пірдеезі хайбаан, ну, сірер же анда полғазар, ну, мин тоже сірернең пас салғам, что анда сірер хайбаазар. Алай, наоборот, о, хайди, ну, дей стол, комментарийлерінде, о, пу кізі піди ба, ол же, может, кіріп парар, я. Вот, ну, именно ол жанр романа, ол тіріг жанр, ол жанр. И вот, а вот мында аны ит полбас, ноға вот и оригинальный ниме, потому что мында пока пазылбаанда, я, аның на хығырыҷаң тіл, мына, хығырыңар, я. А мында позы процессті можно кіріп аларға синзер, я. А вот мында, пу роман, ол же пічікті авторлар пас салғаннар, всё, ол уже толдыра, я, толдыразынаң. А сірернің оңдай полар ба, аны піди чуртастың хайдағ-да алызығлар хоостыра, андар пірее хоза ниме кирерге? Так, конечно, потому что мында алыстыру вообще не проблема. Сӧстерді же, мында иди алыстырып полбассар, вот, ну, давайте алыстырып полбассар. И ещё, ну, ладно, мин алыстырыбызам анда, я, мында, вот, допустим, пірее, ну, ачастырып парам, мин, конечно, алыстырыбызам, я. Ну, чонға же тарап парам, и технически аны ит полбассаң. А мында кірістің, и прайзы кӧрчелер, о, так себе алыстырып тур анда. Ой, ещё мыны хос салтыр, я. А сірер ещё комментарий пас полчазар, піди, я. Я, комментарийлер кӧріңер. Ол тоже язык романа, вот кӧріңер, нимелер, я. Ол, конечно, уже минің тілім нимес, ол ӱндескен кізілернің, вот, хайдағ ӱндезіг парча именно пу текстке, ол тіріг романның тілі. Но в форме комментариев, я. Ол живой роман. Пӱӱнгі туста романнарны хайди пас полчалар интернетте, борзописцы тіпчелер оларды же. Ӱс-пис кізі пір полчалар, я. И пірсі пастағы кизегін пасча, ікінҷізі ікінҷізін, ӱзінҷізі ӱзінҷізін. Олар хос полчалар, пір сюжет итчелер, я. И бизнес айналысчалар. И кізілер аны хығыр полчалар. Ну, тут, я. Стихтерді иди пасчалар. Понимаешь? Стихтерді. Ол явление пар. И ол ӱндезіг ниме. Ол же наа ситуация, наа. Ол только компьютернең не палғалыстығ ниме. Аннаңар таа пу наа хынығ ситуация. Кізі кіріп, ӱндезіг пасча, піди, піди, я, сыбыра. И ведь мин мыны постить полчам социальный сетьтерде. Кем-то хығыр полча, я. Ну, ладно, может быть, сағынчам, а читіре пасчам, мына хығыр полам, допустим, читіре. Но пу процесс, роман ол тіріг ниме. Ну, аның же хаҷан даа окончательный редакциязы полар синің. Полар, конечно, ну. Или син аны кирен чалыстырзың. Фаустты Гёте чуртас тузы пас. Ну, я, пілдістіг, вот, но чуртастың алызығлары хоостыра, я. Пілбинчем, хайди пар, вот аннаңар и как бы чоох парча же. Аны тузаланған кізі, хығырған кізі. Вот сірер уже хаҷан-хаҷан ох компьютердең ниме айғасчазар. Ниме, тілге ӱгрен салған андағ пірее тірі кізі пар ба? Тілге. Вот компьютер хоостыра. Тілге ӱгрен алған кізі? Ӱгрен алған. Килген. Ну, андағ хыйғаларны ещё мин кӧргеніксім. Вот. А если хығырза, ол совсем, ниме, ну, пасхан. Нимедір хығырған. Допустим, давайте піди. Сірерге планшет ағыл пирерге, я, и кӧзіт пирерге, сірер пір айға уже хығырзар прай интернетті. Пір ай кирек сірерге, паза кирек чох. Не, анзы орта. Я, всё. технический оңдайнаң, наа технология хоостыра. Я. Хығырарға ӱгрен поларзың. А чоохтанарға піди, не, ну, тіл алызарға. Анзы тоже пасха ниме, потому что, ну, пілістіг, что тіл пілбинчеткен кізі анда хайди тіл алызы полар. Ну, уже всё, ну, интеллектуальный. Хығырарға даа ӱгрен полар. Ӱгрен полар, я, ну, вот аннаңар даа пу поэттің статузынаңар чоохтас полза, ноға поэт иң, то есть кізінің хыйға саринаң иң кӧдірімніг статус, ну, орыстап чоохтаза, поэт самый высокий статус разума человека, орыстап тізе чізе. Ноға андағ? Ам кӧріңер, давайте піди тиңнестір кӧрелер, хынығ. Ал полалар ам хоосчыларны. Вот. Улуғ чох хыйғалар. Хыйғалар, генийлер, ну, допустим, анда, ал полалар иң артыхтарны, Рафаэль нимелерні, я, прай аны ал полалар. Ам кӧріңер, піс пілбинчебіс Италия тілін, Франция тілін, и пірдее тіл пілбинчебіс, я. Просто вообще тіл пілбинчебіс. Ну, килебіс, Амазонканың, я, чылаас мындағ индеецтер, и піске картиналарны тоғыс пирерлер. Кӧзіт пирерлер. Вот аймах пасха, ну, вот самый хыйға художниктернің. Хайди сағынчазар, ол кізі, ол картиналарны кӧріп алып, вообще піліс чох, интеллект чох, ол абсолютно, я. Ол, может, палығ пир полар, пир полар ба? Сурығлар, какая из них лучше? Оценка пир полар ба, чох па? Индеец вообще хаҷан даа хоостирға кірген. Ну, пир полар. Ағаа. Пир полар. Хайдағ пир полар, конечно. Ол піди кӧрзер, я. Хайдағ ағаа чағын. Я, я. Ағаа чағын. Точно пир полар хайдағ даа оценка. Именно кізі чіли. Чисто субъективный, я. Пілістіг ол хоосчыларны, а музыканттарны, ол піс 10, 20, 100 музыкальный генийлер ойнапчалар, я. Улуғ мындағ безграмотный индеецтер килер, исчелер. Оларны сурар, который из них лучше играет. Олар палығ пир поларлар ба? Абсолютно. Киноны кӧзідіңер, палығ. Элементарно нравится, не нравится же. Вот именно. Киноны. Киноны, я. Я. Ам стихтарны. Чох, тіл пілбин. Всё. Граница хайда? Интеллект. Кӧріңер, хайдағ хынығ ниме, я. Прай пу нимелер, ол визуально, хулахха чайаан пирілген нимелер. То есть искусственный статузы, литературның, сӧстің статузы пӧзік, тігілер аңнар сидінде. Даже пілбин, олар могут палығ пирерге. Подготовка чох вообще, интеллектуальная подготовка кирек чоғыл. Кибеліске кирек интеллектуальная подготовка. Именно интеллект. Пока мин сірерге чоохтап пирбеем Дантенеңер, пока чоохтап пирбеем Гётенеңер, Пушкиннеңер, ну, Сибдейкинні вообще пілуге нельзя. Кто такой вообще? Ну и мимо прошли. И всё. И все индейцы мира мимо прошли. Вот уж что, прикиньте, да, как 7 миллиардов мимо проходит, ну, а Яндекс-то медиароман в стихах на хакасском языке, ну, чуток медиа, даже кізілер андағ жанр пілбинче, что пар, я, а уже пар. Всё, то есть стих, ол сӧс, а ол сӧс. Ам сӧстең айғасхан кізілер толдыралар. Драматургтар, писательлер, учёныйлар, кӧріңер, хайзы син учёныйлар, я, прай, и поэттер. Сурығ, ноға поэт самый артых пу прай ла адаан кізілернің аразында? Хайдағ аргументтер? И аны прай поэт чоохтанча, Леонардо да Винчинең хада, музыканттаң хада, хоосчынаң, прай чоохтапча ол аргументтерні именно мына. Аргумент пірде. Вот кӧр, кӧріңер, науканаң айғасчатхан кізілер, допустим, Катановты алып алар, я. Мощный мындағ пістің, я. Ну, давайте кӧрер статус, именно статус явления же. Но ниме итче учёный, как явление. Учёный пар нимені анализ итче. Пар нимені. Учёный чох нимені анализ итче бе? Итпинче. Ол айғасча только пар нименең. Ікінҷі сурығ. Учёный позының идеяларына внедряться полча ба ол истескен нимеге? Чох. Права не имеет даже, я. Чоохтаза, вот мин учёный, Хизан Катанов, давайте мин аффикстерді піди итчем или итпинчем, я. Ол даже права не имеет. Ол мыйма алча, итче. Алча пар нимені сығарча ілеге и кізілерге чоохтапча. Ам сурығ, ол пар нимені анализ идерге нинҷе тус аразына чарир или в течение какого времени можно делать анализ или производить анализ? Всегда. То есть, ну, пар текущий процесстер, допустим, амғы чуртаста анализ идерге итсе, амох надо фиксировать поларға, я. Вот аннаңар мин пасчам, и піс пасчабыс, ноға надо аны зафиксировать, анаң анализ идерге. Анализ идерге хаҷан даа чарир. Ам піс пас алдыбыс, 1000 чыл ирт пар, анализ идерге чарир, ну, не, піс мында чоохтаспас, ноға піди, я. Пу соңдайынҷа. То есть пар нимеге всегда анализ идерге чарир. Анаң ниме итче поэттер? Олар чох нимені ілеге сығарчалар. Олар фантазировать полчалар, я. Олар эти виртуальные миры строят, и пеер пая чоохтапчабыс. Поэттер пу тіпчелер постарының нымахтарын, мифологию, я. Мифология ол чох нимені пар иту. Конечно, хайдағ-да базовый тӧстеглер пар, я. И кізі ағаа тӧстеніп итче, но ол чох нимені пӱдірче. Так, ол пар. Тіпчелер, говорить о написанном сложнее. В смысле, имеется в виду самоанализ же. Чтобы объективный, но анзы, конечно, приблизиться, ну, как максимально же, нимеге. Анзы, конечно, кізідең. Вот, допустим, вот син вот нимені, я помню «Чудное мгновение» же. Ну вот, мин тіпчем, вот сюжет, впечатление, иң не пастап, ол впечатление хоостыра тӧреен сӧстер же. Вот син тіпчең, это примитивный анализ. Ана даа чоохтирға, что именно соревнуется с Жуковским, вот уровень же, пілерге. Школада вот аны пирбинче чоохтасчабыс же. Вот кӧр, говорить о написанном очень сложно. Может, даже син пас салған медиароманды 10 чыл пазынаң, 25 чыл пазынаң ещё піс не дотюкаем же нормальный анализ ит саларға и научный оборотха ввести, и всему миру сказать, что хакастарның пар медиароман же, и пазырыңар тадарларға же. И пар иліг же появится мындағ аналитиктер, ну нифига, оказывается, ещё 2018-19 чылларда роман пазылыптыр оларның же, хакастарның. А піс аллығ айналар мында ещё Пушкинні, Дантені анализировать полчабыс. Вот анзы мин пілбинчем хайди, но вот син чоохтаан нимені, кізі вот, конечно, пу «Я помню чудное мгновение», хайдағ ол, хайди тигі, кізінің чӱрегін мындағ сырларнаң хайдағ кізі чӱрегі піди мизі прай тиліпче чізе. Аны, конечно, ол же процесс очень сложный. Аны чоохтап полбассың. Кибеліс пасчатханы, я. Ол не только стильнең зонҷа кізі чӧкче, ол кізінің психиказы прай тоғынча, аны хада че. Ол и впечатление, ну, я, и пу вербальный нимелер хайди парчатханның, и, конечно же, хайдағ пӧгін поэт турғысча, допустим, ну, вот, высшая цель, если, допустим, стильно Жуковскийдең марығлазар, допустим, или синнең как Баиновтаң марығлазар, ну, допустим, че. И, а ол марығласты пӱдірчеткен материал, в принципе, ол и составляет литературу. Так, вот я, вот мин мындағ, конечно, читіре чоохтабаам. То есть марығласханы ол только мотивация. Ол примерно піди. Пала, допустим, вот, ну, чтоб позын пирдіріспеске чізе, чӧрче боксха. Ну, тузығ ӱгренче, я. Ноға, ну, чтоб сухтырбасха, или паланы, пасхаларын сухтырбасха. Ол мотивация чисто мындағ социальный ниме. То, что мин ам чоохтаам, ол чисто социальный ниме. Но хаҷан кізі боксха чӧр сыхса, аның уже хаҷан узы ӧс парза, аның ол проблема чох пол парча, пасхаларын тузы, ниме, уже так, уже всё, ол читкізе. Аның чисто спортивный интерес. Уже пасхаларын вообще туспас та, сухпас та, и бытовухада, может, ол ниме итпес, я. Но зато спортта ол хайдағ-да ниме, я, я, чисто спорт. Анда ниме, то есть кізі, пастағы мотивация, конечно, да, піди ниме, я. Но ӱні пӧзік, конечно, хайдағ сӧстерні хайди сілдіглеп саларға. Ол, конечно, самый ӱн, аннаң артых ӱн чох. Вот аннаңар даа кізінің разумы тіпчелер, вот сілігдең артых ниме чох тіпчелер, вот кізінің чайаачында чізе. И, конечно, ол ӱн пӧгін. Аннаңар даа кізі пасча вот тадарлап, ноға орыстап нимес. Потому что орыс тілінің ресурстары, я, Пушкин толдыразын ит салған. Пушкиннің соонда хатап пазарға медиароман, но всё равно ол Пушкиннің кӧлігі. Вот орыстың медиароман пасса, ол Пушкиннің кӧлігі, ноға, потому что пар роман. Пушкиннең артых, я, пазар ікінҷілесті. Всё, я, анда ол хайдағ даа кізі, вот, пишу роман на русском языке в стихах. Всё, ты что, хочешь Пушкина переплюнуть? А тадарны пасты? Да, ну, интересно посмотреть. Ну, кӧп кізі, допустим, роман орыс тілінең пасчатсалар, олар ӱнінде хатап ол хайығ салчалар ол материалға, допустим, Балашовтағы полза, пістің фабулаға. Я. Фабула. Ол исторический моменттер, и ол, тіпче, допустим, архивтерде ол тоғынча материал кӧп, ол хайдағ анаң полды, ол премия алған, литературный премия, ана роман сыххан ниме. Архивный материаллар олар анда, ол всё, мыннаңар литературада пірдеезі пасхан, тіпче, допустим, вот, анзынаң, я. Ну, тоже спортивный интерес чоохтирға кирек, я. Вот мин первый написал, допустим, Ирина Ханнаңар или ещё Чингисханнаңар или кемнеңер, вот, писательлердің ол материал и хайди пазылғаны хығырчатхан кізі анзы, конечно, хынығ. Так, вот именно что хайди пазылғаны. Я. Хайди пазылғаны. Хайди ол позының чооғын пӱдірчеткені. Я, я, я. Допустим, пірее кізінің хығырарға хынығ, а пірезінің хынығ нимес. Я, я. И фабуланы пӱдіріп пілерге кирек иди. Конечно, конечно. Аннаңар мында литература тоғызы пӱтче, анда мин сағынчам, мында кӧп ниме санға аларға кирек че. И вот Моисей Романович Баиновтаңар піс чоох апарза, пу Хан Тӧңістеңер чоохтаза, мында хайдағ ниме, я, Баинов аны кӧзіт салған, аннаңар нимес, ол хайҷыларның артых пӧзік синде турчатхан, я. Моисей Романович Баинов хакас чонның алыптығ нымағын ол уғаа пӧзік санаҷаң. Ну, паалап, я, пӧзік паалап, и ол кӧзіт пирген позының пілізін, алыптығ нымахты пілчеткенін, я, и паза ол алыптығ нымахты чонның культуразы прай чахсы, чахсы піл, оларны сизін, оларны Хан Тӧңісте прай тиреңнет салған, иди чоохтирға кирек. Прай сарин. Мындағ обобщать пол, прай кӧзіт салған аны. И Моисей Романович Баинов аны итпеен полза, мин сағынчам, пістің литературада авторларның ікі кізі андағ. Олар пістің, оларның тузында пасчатхан письменный литература полған полза же, допустим, олар тӧреен ползалар 19 векте, олар хайҷылар поларҷыхтар. Моисей Романович Баинов хайҷы поларҷых, и Михаил Еремеевич Кильчичаков тахпахчы и хайҷы поларҷых. Аннаңар аның пу нимелері, поэмалары пӱткені, олар прай піди алыптығ нымах хоостыра пӱтчеткені, и аның ол «Пил Таран» поэмазы, и Моисей Романовичтің «Хан Тӧңіс». Аннаңар олар аны, хайди чоохтирға, хайҷы ол кибірде чуртапчатхан кізі. А Моисей Романович Баинов и Кильчичаков, олар уже ол кибірді паалап полчатхан кізілер, я. Олар кибірделер, но аны олар паалапчалар. А хайҷының андағ пӧгін турбинча, аны піди паалап, прай кӧзіт пирҷең. Аннаңар мында Моисей Романович Баиновтың пірезі тіпчелер, ну, ол алыптығ нымах, оларның тоже позы алыптығ нымах тіп пасча, я. Алыптығ нымах, че сынында литературада ол, пілдістіг, ол поэма, эпическая поэма. И хайди тіпче, алыптығ нымахта, если образно чоохтаза, пірее нимелер піди, допустим, ікі-ӱс піди хоостаң кӧзіт пирер полза, Баинов аны тоғыс хати піди кӧзітче. Аннаңар ол аны прай усиливает, аннаңар, в общем, тиреңнетче, тирең саринаң прай кӧзіт. Качествозын прай чахсы кӧзіт. Вот, пірдее пістің ниме чоғыл, аны хайди перевод иткен Наталья Марковна Ахпашева диссертация пасхан. Ол Хан Тӧңісті, а, ол «Алтын Арығ». «Хан Тӧңісті» тоже ол, чох, ол аны перевод ит салған, а диссертациязында ол алыптығ нымахты орыс тіліне, «Алтын Арығ». Тілбестіглер хоостыра, тілбестіглер хоостыра иткен, я. А ол мында перевод иткен же. Аннаңар наукаға анда кирілбеен ниме ол вообще. Научный оборотха кирілбеен, и анализ иділбеен. И вот піс аннаңар тоже чоохтап, пістің кізілер читіспинче, и ноға вот, и пілчеткен кізі, аны паалап полчатхан кізілер асхынах, и тус читіспинче, амох мин тоозыбызам чоғым, ӱр ниместе мин Москвазар чӧрген, вот, тувинская драматургияның анда Алима Херил защищать полған диссертациязын. И анда мин аның тоғызын хығырып, ол Виктор Кюколдың ниме, драматург, ол тоже тувинская драматургияны тӧстеен кізілернің пірсі, я, театрда, мин сағынчам, ол паалапчам, примерно как Топанов пістің же. Но ол нимеде, КУТВ-да ӱгренген Виктор Кюкол, анда имлиде, хаҷан защита полғанда, орыстар тіпчелер, а ну, орыстар тіпче, пу драматургияға фольклорды чағын тартчазар. Олар ӱгреніп парғаннар, ол тіпче влияние Островского, влияние Островского же. Ана мин сағынчам, а ол не влияние Островского, нименің. Ол, допустим, «Хайран Бот», оларның анда пьеса пар, анда тувинская. Анда чоох парча, ипчі кізіні кӱснең пай кізі ирге ағыл килгенде, и оларға сыдаспин, аны тисчеткеннең же. Ибзер килгенде, иҷезі пастап тоғыр полча, соонаң ол хызының алнын алча же. И, в общем, ол трагический нименің, анда хайаның, кӱн кӧрбес хая пар оларның, ол хаянаң сегіріпче ол хыс же. И вот ол трагический, ол ниме, позы даа, кем, диссертант пасча тіпче, вот, Виктор Кюколдың новаторство, что ол нимені, хайди литератураға кир салған, что ипчі кізінің омазын ол піди пӧзік кӧдірче, нимені, ол пістің кӧзідімге алза, «Абахай Пахта» кип-чоохта пар, я. А ол ідӧк кип-чоохха тӧстеніп пасча ол пьесаны че. Пістің дее мында причём Островский, причём мында «Гроза» вообще. Чонның, мин сағынчам, хас пуруннаң сығара, кічігдең ала кӧрчеткен ниме, исчеткен, прай аның иҷезінің сӱдінең сип парған пілістер, сағыстар, ол пӱдірче литератураның, ниме, писательнің пастағы, ну, пасчатхан тоғыстарын, я, аннаңар, вот, Сибдейдің анда и кем, Леонардо сыхханча, я. Но ӧӧнінде писательлер, национальный писательлер, олар паспинчалар индеецтернің ирнерінер, я. Олар пазарлар, пу чазыда мал хадарчатхан чонның чуртазын, я. Аның кӱннең кӱнге чазыда ол хайди чӧрче, допустим, Кобяков нимені алза, я. Олар пос харағынаң кӧрген, и, мне кажется, мында генетическая память пар, улуғлар хайдағ чуртасты кӧргеннер, олар аны хоостапчалар. Анда хайдағ-да мындағ нимелерін, хайди тигі, иң не чарых піди пулуңнарын, да, литературада кӧзітчелер. Аннаңар мин сағынчам, мында Островскийді піди пістің орыс литературазын кӧріп пӱдірген полза, ол только техниказын, пьесаны хайди пӱдірерін кӧрген полар, допустим. Олар, если ол Москвада ӱгренген, то обязательно влияние Островского. А ол албинча, допустим, материал орыс литературазының материалын же. А ол, если кип-чоох тувинецтердең пар, ағаа проще аны пьесаға піди пӱдірібізерге же. Аннаңар полған на писатель, и Моисей Романович Баинов, мисал ӱчӱн, ол алыптығ нымахты пӱдірбин, паспин, хайди даа, ол толдыра Баинов полбас. Ну, конечно, потому что Аннаңар вот піс сейчас национальный образ мира же, вот, ну, ниме андағ же. И полған на писатель позының чонының чардығы. И ол сағынча иди, хайди аның чоны сағынча. Вот, да. И вот аннаңар кемнің Моисей Романович Баиновты, пу алыптығ нымахты пӱдірген же, ол просто аның хайди чоохтирға, вот, хайди, кӧмес аның взгляд со стороны пар, алыптығ нымахха же, хайҷынаң тиңнестірзе. Аннаңар ол нимелерін піди прай, ну, хайди, выпукло кӧзіт пирді. Прай чарасым, ниме, син чоохтазың, син прай чарасым, ниме. А мин ноға чоохтапчам паза пу тартыс тилістерін, ноға хайдағ даа чайаачы кізі, ол хайдағ даа полза, всё равно ол ікі азахтығ аң. Вот, то есть ол биологиязының, ол кізі иди пирілген. Ну, борьба за выживание вообще нельзя. Вот, чуртапчабыс, я, вот, ол хайдағ даа чирде пар. Кізі кӱстенче поларға лидер поларға. Вот, артыхтаң артых алай. Ну, прайзы нимес. Ну, полған, ол пар всегда. Полған на кізіде аң пар. Конечно, а ол позы кӧрче, хайзын сығарарға. Я, мин даже пілбинчем, вот, мин хачан кӧрминчем, ну, просто иди полча. Кӧзідімге алза, допустим, пу Варлам Шаламов, аннаңар кӧп пасча, пу «Колымские рассказы» тіпче. Вот, пу нимелерді хаҷан кізі ӱзекчетсе же. Кізі хаҷан ӱзекчетсе, вот ол сари прай сыхча кізінің. Вот мында как раз ол конфликтная ситуация. Я. Можно хаҷан син тохсың же, и шик и блеск синің чуртазың, анда можно из себя правильно строить же. А хаҷан кізі, допустим, ӱзекче, и цель только выжить же, вот анда сынап таа кізінің инстинкт. Вот Джек Лондонның даже тоже пу, парынза чоғы, хаҷан пустыняда пу харбас парча, парча, хайди кізі полды, ниме, кӱстенче чуртасха хабын харбахтаң поларға чізе. Ол жағынан тоже ниме. Ну, в общем, піс, наверное, уже чоохтап тоозыбыс, я. Мин это, мин мотивация таа хайди полған, как бы, олған чіли, конечно, я, мин тоже, типа, пасхазын хум нимеспін чізе. Ну, орыстап чоохтаза, пар момент реализации, хайди иділче, анзы уже, конечно, паза ӱнін кӧстіг, хайди иділ пар, анзы уже кӧрінер чуртастаң. Конечно, сірер комментарийлер пирзер, а чё там сірер, наоборот, киліспинче тибізер. Конечно, кізі аны кӧрер, халар, чарызар, хайдағ-да алыстырар, читіріп пӱдірер, я, уже пӱдіріг оңдайлары. А ӱн концепті сағысты мин чоохтап кӧрдім. Кӧріңер, вот, паза пір ниме, ведь пір материальная, нематериальная культура теен ниме чізе. Кізі хайди сағынчатханы, нименең чӱрексіпчеткені, ол же идӧк, орыстап чоохтаза, ценности же, нименең ері кізі чӱрексіпче. Особенно хаҷан эстетика хоостыра, алай литература хоостыра, сӧс хоостыра, я. Ол же аны ведь піди тутып полбассың, я, кізінің сағызын тутып полбассың. А чоохтаан нименең ол, чоохтапчатхан нименең хайдағ-да таңмалары полар. Вот, допустим, улуғ хайҷы теен, я, вот Слава Кученовты алза, я. Ол же хайди чоохтапча, что ол же алыптығ нымахты салча сынында. Пока ысча, я, кӧзітпеенде, хайди тібілігі чарир, піс позыбыстың нимебісті паалапчабыс, я. Тіп полбас. Алай пӱӱнгі туста, допустим, тібізерге чарир, вот, та, хакастарда сағыс хоостыра, менталитет хоостыра, чир ӱстӱндегі литератураның оңдайларының толдыразынаң чиит полғаннар, я. Моисей Романовичтің тӧстеглері пар. И пістің андағ сылтағ пар, иди тирге, ноға пар тӧстеглер, кинде, олар кӧзітчелер, я. Ну, то, что тӧс, я. Тӧс, тӧс, и піс мында идӧк чоохтасчабыс, даже пістің чоохтасчатханнарыбыста ол хайдағ-да тӧстег. Піс аны сағынчабыс, піс аны хайди-да ӱзӱргебіс, я, чоохтанабыс, ол сӧстер пістің айланған тілде, я, піс, я, хом иткебіс, чахсы иткебіс, анзы ол уже паза пір сині, я, аны піс иди сағыссырапчабыс, я. Вот минің Пірее сурығлар пар. Пу вот медиароман алып алза, и паза олаңай чааҷында пазылған романның хайзының нимелері, ну, тӱспеде знак плюс теені хайзының кӧп, хайди сағынчазар? Ну, прайзына сурығ же. Мында как бы, вот, ну, мин тіп полбаспын, что Евгений Онегин чааҷында пазылған ӱчӱн хомай чізе. Алай Данте читіре иділбеен. Алай тіпсең, медиароманның нимелері артых. Мында же ол пӱкілче хайди иділген. Мин дее планнарда, мин планнарда пу чоохтим, чайаачы тілдерде, я. Хайди иділген, аны, конечно, уже палирға кирек, хайдағ-да тус хоостыра, алай ба. Конечно, вот, мин позым, конечно, мағат палғапчам. О, хайди мағат пазылған, мин, блин, Баинов піди паспаан, а мин пазылған ритм, допустим, алды. Кнопкалар пазып, соонда и кӧг, и тахпах, и хомыс, и чатхан. Я, как бы вот исполнитель тіпчелер, я, уровень исполнения. Вот. Ам кинденең пасхан кізі аның хайдағ навыктар поларға кирек, итчеткен оңдайлары. Сӧстең тузаланча поларға кирек хайди, я. И хоос оңдайынаң, сағынчатхан оңдайынаң, ну, пілістіг, я. Как бы кибеліс, медиароманда улуғ нимелер кирек, но хоза технический навыктар кирек. Суурарға пілерге кирек, аудионың, сарнабызарға пілерге кирек, анда ещё хайдағ-да, фотошоптың, в общем, анда, я. Ол хоза технический нимелер. Вот Дантенің ол нимелер кӧп полған. Именно ол технический навыктар, чайаачы оңдайын сығарчатхан нимелер. Ол и анализ пілҷең, и пӱдірібізерге, холдаң ибізерге, я. Мин иди санап кӧрерге сағынғам, ноо нимелер мин ит полчам. Сірер саназар, ноо нимелер сірер ит полчазар. Пір кӧріп санап алар. Кӧріңер, санап кӧріңер. Кӧріңер, алза, чиҷең ниме ит полчазар? Ит полчазар, я. Тағырапчазар ба? Палғапчазар ба? Алай, ну, тағыриры, тігері ол пасха ниме. Ну, вот, я, ол уже пілчезер, я. Мин идӧк ит кӧрдім, хакас тілінең чоохтанчабыс, чоохтанчабыс, орыс тілінең чоохтанчабыс, чоохтанчабыс, ол уже навыктар, навыктар. Анаң хакас тілінең пас полчабыс, пас полчабыс, ол хоза уже. Мин саразахта тур полчам, я. Я, я, мин прайзын ырах тур полчам, я. И кізі иди, мин ам электричкада парчам, ну, Клава миннең пиҷем. Давай санабызаң, мин честно. Ол 12-ге читіре санап, ол паза санап. Мин санаам ӱнетін мудыр, ибде ӱнетін санаам. Потому что Леонардозар парарға кирек же, хайдағ-да тимнегліг парарға кирек, я. Сананмаларға же кирек. Ну, ниме син ит полчазың, аны мин ит полчам, я. Мин 60 азыра санаам, ол паза мин санап полбаам. Ну, минің паза мындағ сурығ, сірернің кӧрізін хайди сағынчазар. Хайзы поэттер, ниме, допустим, Гёте, Фауст, я, паза анда киштіністеңер. А Баинов, тіпчезер, пу кізідеңер пасча. Ну, и хыныстаңар, ну, допустим, ну, кізі, я. Хыныстаңар. И хайзы оларның иң артых? Ну, вот мында хайзы артых мин иди паалап полбаспын, потому что ол артых, хайзы артых анда паалирға чарир спортта. Вот кӱс, хайзы кӱстіг, ноға анда параметрлар тиң. Физиканың, я. Пірсінің кӱзі кӧп, пірсінің асхынах. Всё, анда вот мынзы кӱстіг. Творчество иди паалап полбас кізі. Мин, ноға, вот, допустим, Гётенің хайдағ нимезі пар. Гёте ол кӱстенген кізінің оңдайларын ол христианство теен сизіктері хоостыра анализ ит кӧрер, кізінің артығы ниме турча, я, ол Фаустты сыныхтапча, я. И анаң, и, конечно, ол самый ӱнетін, ол как бы тастындағы ниме, а ӱнетін немец тілінең пазыбаларға ямбический кибелісті. И мин немец тілінең ис кӧргем, хайди ол ямб Фауст, прямо искем немец тілінең піди хынығ. Хайди хығырча кізі же немец тілінең Фаустты. Или хайди итальян тілінең хығырча Дантені, итальянскийдең хайди хығырчалар, я. И мин пірееде кӧрчем итальянскийдең хайди кибеліс хығырча, я. Андағ ощущение полча, как будто бы ол кізі итальянский тіл пілбинче, Дантенің ритмнері сайбалчалар, я, кибеліс ритмнері, я. А Гётенің сайбалбинча. А мин сағынчам, видимо, хығырча хайди-да, читіре хығырбинча, ол хайди-да андағ впечатление полған. Баиновтың... Ну, тіл же пілерге кирек. Я, а, тілдің, ну, спецификазы же тоже. Ритм сразу, даже тіл пілбинче ритм пілдірче, конечно. Ниме. Английский тілінең ямбтар ис кӧргем, прай пілістіг. Ямб ол кӧр истілче хулахха. Тіл пілбинчезің, ну, хулахха истілче. Моисей Романычтың иди. Ну, наверное, кемнің музыкальный слух пар, чахсы. Ну, истілче сразу. Ниме. Ну, конечно, Моисей Романыч, ну, тадарларның пілістіг, ол пӧзік синде, я, ол тіллернең анда пірдее тӧбінмес. Кирек паза, ну, именно, пасха чоннар пілбинчелер тадар тілін. Не то, что перевод, перевод анда всё равно чоохтап полбассың, я, тілбестіг дее. Хайдағ даа мағат тілбестіг чоохтап полбас оригиналнаң. Син вот, допустим, Наталья Марковна иткен, я, ам ікі вариант, пример. Вот. Вот тадар тілінең, пример, я. Чихпах чиллер кил чис тӧрлерінең, Час тиңіс парын суулада сапханда, хаспа чилер холы тӱӱрлерінең хара чир парын кӱӱледе сапханда, холы путтығ хара пулуттар Хан Тигір парынҷа кӧзік турғанда. Андағ. Ветры ударили в бубны бронзовые звенящие, издали отозвались окоёмы земные. Ветры ударили в бубны медью гудящие, вспенились гулким прибоем воды морские, воды морские. Тадарнаң пу понятно, хорошо. Воды морские, сразу кем сых килче? Пушкиннің хайдағ-да. Нептун. Я. Нептуннар, я. А тадарнаң вообще чоғыл ол ниме. Ол совсем пасха система. Пілістіг, я? И чилнің я, полған на тілнің позының символиказы, и аны пасха тілінде чоохтап полбассың, толдырзаң. Идӧк немец тіліне, конечно, хығырарға кирек, ӱзгетін хығырарға кирек немец тіліне. Тілбестіг дее нимес. Аны тілнің тади. Вот анда, конечно, мин уже енді. Орыс тілін хығырза, чахсы полча. Ну ладно, сірерге алғыс ползын. Ну, сурығлар пар ба паза? Лекция ӱчӱн алғыс ползын, я. Мин сағынчам, вот, мында пока, ниме же, пістің вот январь, февраль, март, пірее субботаларда мында, допустим, хысхаҷах тее, допустим, чарым часха, ікі же, ӱс же лекциянаң піди аалларзар пар килерге че, хайди сағынчазар. Пар ма? Хайдар пар килерге? Аалларзар піди че. Школаларда чоохтазалар, допустим, ну, родительское собрание, может, тузына піди че. Ну, чоннаң піди чоохтас кӧрерге же хайдағ. Ну, мында кӧр, мин кӧр хайди ниме. Вот, допустим, пу даа кибелістіг роман чоохтаза, вот мин позымнаңар чоохтаам, по сути, я. Даже позымнаңар даа чоохтирға нинҷе мин сағынчам, хайди чізе, ещё 10-ҷа мындағ тоғазығ кирек, вот, сынап. И то читпес, мағаа читпес. Ну, пістің, да, ну, потому что цикл идібізер андағ тоғазығ. Я. И мин даже пірее сағынчам, вообще, допустим, если мында даже тематический, даже пу тоғазығларда, ну, вот, институттарда, конечно, лекция, ол специфический кізілерге, вот, допустим, поэзия, я. Целый спецкурс, и кізі ӱгренче, и прай толдырзын, я. Литературный институт вообще мастер-класстар пар. Мастер-класс, хаҷан кізі ӱгренче, вот, амғы туста тахпах мастер-класс иртірер, ноға піди. И вот тахпахтаңар чоох апарчатса, андаң даа кӧп нюанстар, мин ӱр нимес ле аны піди кӧр полғам, хандырым, блин, тахпах піди ле пілдірче, как будто ол шаблонный пілдірче. А хаҷан нюанстарны кӧрчетсең, полған тахпахчының позының мындағ сырлары пар, я, пасхазында ол чоғыл. И ол ӧңнер анда піди хынығ, казалось бы, ол мындағ затверделая форма, я. Тахпах анда. Да, ну, и мында чоохтасхан ниме хоостыра, кемнің же, Солохинның ол «Солёное озеро», пурун тартынған, тоже роман нимес. Роман нимес. Ну, ол анда иди пасча позы. Прямо кемдізін роман, художественно-публицистический роман. Ну, на самом деле, ол как очерк, да. Ол анда роман пасылған. Вот мин ӱнетін кӧргем аны. Именно роман. Очерк нимес ана, роман. И пу жанрларда, конечно, пасчатхан кізі кӧрерге кирек. Алай ба, допустим, вот, к примеру, хайдағ ниме, наукада, кізілер науканы кӧрерге тіпчелер. Монография, ӱстӱнде пазылых ады, я, алтында эссе. Ол килістіре ниме чох па? Может, монография эссе полар. Хайди сағынчазар? Эссе ол вольное переложение эстетических идей. Или, допустим, пістің, кӧріңер, пу пір саринаң ол ниме, допустим, пістің пірее писательлер пасчалар пьеса же, ну, хайдағ-да кип-чоох, хайдағ-да нинҷе-нинҷе кип-чоохтың сюжеттерін, анда матырларын піди алып, и пасчалар, пьеса пасчалар, алтында кип-чоох пасчалар же. Тоже кип-чоох нимес. А кӧріңер, а ол пір саринаң ол закономерный ниме, мин сағынчам же, аның, раз пістің чонның кип-чоох пар, хайдағ-да ниме че, раз ол тӧстенче кип-чоох, ол сағынчам, ну-ка, пасчалар, тоже кип-чоох, пьеса нимес че. Анаң ары, анда литератураны, анаң кем ол текстіңер пасчатхан кізі, разбирайся же. Хайди аны. Ну, конечно, кӧрчезің прай параметры же, ну, ол пьесаға. Может, пьеса, сказка, или А если пасчаларға, ниме, кип-чоохха тӧстеніп пазылған пьеса? Ну, пілдістіг, ну, ол жанрды не определяет. Всё равно че. Ол хоть нимеге тӧстен, но пьеса. Если литератураға кір парған, допустим, анда пар диалогтар, пар действие, ол, значит, пьеса. Любой. Ол может поларға комедия, драма, трагедия, трагикомедия, ещё пір аттан пар. То есть театрға пазылған, я, ниме хайдағ даа. Ойын. Хакас тілінең пір сӧс ойын, пьеса. Допустим, кӱлкістіг ойын, чобағлығ ойын, алай хатап. Ам кӧріңер, кибелістернең кӧмес-кӧмес одырчабыс, ладно. Ам кӧріңер, формально, мына кірчезер бе, піди чізе. Вот. Кӧріңер, кибелістер, я, давайте мин сірерге хығыр пирем. Ам пір кибелістер, кӧріңер. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда кимеҷең сахтир. О, хайдағ чадыр ол иртенгі табыстарда. Ну, ниме, ещё раз. Мин уже искем. Ещё раз. Ну, сын полды. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда кимеҷең сахтир. О, хайдағ чадыр ол иртенгі табыстарда. Хайдағ впечатление. Вот впечатление, ну, ниме. Хадығҷы, я. Ниме, хайди, сто. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда кимеҷең сахтир. О, хайдағ чадыр ол иртенгі табыстарда. Ну, суғҷы, чӱсче, или кимезін анда, я, сахтапча, андағ сағыс. Ну, хайдағ-да чирлерді кӧрерге кимезін сахтапча. Природное описание, то есть именно природа хайдағ-да турыпча, я. Ну, мин сразу чарлар, суғ, киме сахтапча, килчең, или хайдағ-да чирде апарчатхан аны. Так, молодец. Ам кӧріңер, формазы, кибелістің формазы хайдағ тастындағы. Пу японская танка. Иди тіпчелер. Нимедір ол японская танка? Орыс тіліне кірген кибірлерде. Пис строка. И аның слогтар саны чёткий поларға кирек. Пастағы строказында пис слог, ікінҷізінде пис, ӱзінҷізінде читі, тӧртінҷізінде пис, пизінҷізінде читі. Ам кӧріңер, пу правило, формально, кажется, правило пар ба, чоғыл ба? Чӧскен хадығҷы, пис, я, слог. Тӧңніг ызых чарларда, читі, пис, читі, пис, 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 читі. Пис, читі, пис, читі, пис. Вот. Кимеҷең сахтир, пис. О, хайдағ чадыр ол, читі, иртенгі табыстарда. А, читі, вот, ещё раз. Пис, читі, пис, читі, читі. Вот. Вот. Пис, читі, пис, читі, читі. Вот. Иди поларға кирек, я. Но японский танка нимедір ол? Аның всегда пар ікінҷі закадровый смысл. Ам закадровый смысл даа чох. Піс, ну, мында минің анда пар. Не, Рубоко Шо хынызы, как бы, мин аны кӧзітпеем, вот там кӧзітчем. Рубоко Шо, ол японский илбек поэт, если сірер интернетте табызар, ол пасчаң эротический танка. Ам эротический теенде, ам хатап ойнап кӧріңер. Чӧскен хадығҷы тӧңніг ызых чарларда кимеҷең сахтир. О, хайдағ чадыр ол иртенгі табыстарда. Кӧрдің бе? Кимеҷең, сес, имҷек итче, я? Ну, ол же ипчі кізінің ызых нимелері же. Но, но. Пілдің бе? Мин сірерге электронкаға барам. Ағаа ещё чиит палаға сағынарға кирек. Кӧріңер. Аны кӧріп. Мухтарға читір тус, мына. Сизім. Мына. Вот, то есть, пілдер бе, смысл хайдағ. Вот, нимедір ол литературная традиция тіпчелер чізе. Ам ӱзінҷізі, технический ниме. Мында рифма вообще чоғыл. Привычным чізе, ямбтар тоже чоғыл. Пірдее ниме чоғыл, как бы мындағ белый стих, но тем не менее, пу кибеліс, тем не менее, ноға силлабический, потому что ниме чізе, алғыстар. Ну, просто пастағызын андағ ниме очырыпчам. Вот. Пу, вот, ниме, значит, двойной смысл. А тройной ещё то, что пу танка. Потому что, как бы, хакас тілінде танкалар пірдеезі паспаан, а причём танка нимедір, раз Япония, ну ладно, пу минің личный прикол, допустим, полар, а ведь танка может быть чисто природный символ. Ол символдың символы. Я. Мында хайдағ символ? Кимеҷек. Кимеҷекті кізі пудурған ниме ипчінің, кізілер адабаҷаң дее, но, а если перемениться, ол уже тӧӧй и ниме же, а чӧскен хадығҷы, проворный такой какой-то, я. Хадығҷы, ну, понятно же, не. Вот. И ол, конечно, попытка кирібізерге традицияны, допустим, кореяннар хатхырыбызар же, ам килер ибізіне танка пасчалар, я. Піле тур, что мындағ ниме пар, я. Тоже пу соңдайынҷа, я. Вот, и хайди-да пілдірібізер. И правилалар идӧк поларға кирек, пис, читі, пис, читі, читі поларға кирек. Чёткий чізе. И анда ол танка пар. Мин мыны ӱнетін санап, ӱнетін санап, прай пасча, вот, ол же техника, ол же піди, о, у меня там пришла вот эта, иди килбин, тіп, кізі санап, че ниме чох. кӧрче, синепче, сағынып, слогтарнаң пока уже чётко мындағ программирование. Ам ікінҷізі. А, ещё пример. Ол, допустим, вот кибеліс пасчатсаң, хайди вот ол санааны, ол ікінҷі этап. Пурун текст пас парча, анда, допустим, сӧстер алыстырча, подбор парча, ну, идея. Я, пасхан идея. Пу ниме хайдаң тӧреен, ам ох чоохтап пирем. Реально бытовой ниме, пілген, Галя чоохтап пирген. Кічігдең сыхха. Вообще, по-моему, ничего не слышно. Пістің тадарларда туйух чоох, туйух чоох, ол же кибір. Ам апчахтар чоохтаза путчалар. Ибіре чоох нимес. Туйух, ну, ибіре чоох, туйух чоох. Син адыңа мӱнчелчезің ме? Мӱнчелчем. Пірее, пірее мӱнчелчем. А кічіг кізі, я, а кічіг кізі сағынча. Вроде аттары даа чоғыл, хайдағ аттарны мӱнчеткен полҷаң даа чізе. Реально, андағ. Апчахтар аттары чоғыл чізе. А олар аттары чоғыл. Ол же туйух чоох, туйух чоох. И вот мында примерно хайдағ-да. Ну, полған на тілде андағ нимелер, ну, я, чазыт нимелер пар. Я, я. Аны пос тілінең хығырзаң, сынап таа, хайдағ нименеңер кізі, улуғ кізілер чоохтасчаңнар же, хайдағ нимені хайди таныхтаҷаңнар, анзы же, хайхастығ нимені. Ну, наверное, всё-таки чоннаң палғалыстығ, пістің же чонның сағынчатхан оңдайынаң же. Ат, пілдістіг же ат, я. Ну, пістің же чон піди кӧні же чоохтабаҷаң сала, ибіре хайди-да, піди. Я, андағ, мындағ хозымнар, ведь улуғ нимес нинҷе. Вот, допустим, ещё ам хайди мин Робо Кошоны тадар тіліне кирдім, кӧмес, кӧмес, конечно, переиначивать полған, но Робо Кошоның идеялары, именно аның идеялары литературный. Я. Ай чарии иніп, ызых чарларны чалғаан, кимең чайхалып, кӧр адыҷааны сахтаан. О, тадылығ суғ салғаа. Улуғ эротический там. Конечно. Ну, мында пасханың образ природы же, суғ салғаа, ызых чарлар, там, ну, священные берега, я, там, да, ещё лодка, качающаяся на волнах, да. Андағ же. И ол школада ведь иди ибірелер аны. А Пушкин андағ стихтар пар. Вишня. Піс же Пушкиннің пу, хайдағ ниме полды, румяной зарею покрылся. Я, вот, вот, вот. Піс же кибеліс, хайдағ анда природа, я, я, я. А аның те продолжение, ол узун вообще стихотворение полды. Піс аны пілбеебіс. Мин аны тоже узун наизусть ӱгренҷеңміс. Сағынчам, пейзаж. Пейзажная лирика. Пейзажная лирика. Хаҷан тӧбет халғайах. Всё, я, наверное. Но алғыс ползын сірерге. Мындағ, ниме, чох. Сірер кӱннің кӧрбинчезер, а, мин вообще кӧрбинчем, да. Піди кізілер чох, ниме, поэзия хоостыра. Анда мин ызыбысхам, журналға килген материалларға редактировала. Чӱрекке хайда, хайда ниме. А, мындағ ниме парча, я. А, парча, наа ниме ле, хайдар-да кӱстенчезер идерге. И прай ниме килістіре. Чахсы. Алғыс ползын. Алғыс. Алғыс ползын, я. Я. Минің тоже мында сурығлар чох. Ну, давай.